بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم، ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب، ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الشاهدين. واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله استجب لنا ولا إله إلا الله تتغزر هنا. بالحق أنزلنا وبالحق نزل. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ. أعوذ. N be tankaroo ɲininna, بالله. بالله. Ala Taala la, من الشيطان. من الشيطان. Ala kisira dabari jahoo bee ma. الرجيم. الرجيم. Siitaŋ meŋ keta moo bee bari jira bee to. بسم الله. بسم الله. بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. الرحمن. الرحمن. قل ادعوا الله أو الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الرحيم. الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفيل. سورة الفيل. Ko samoolu la kuwo sooroo le mu ɲiŋ ti, مكية. مكية. A jikita Makka le. بسم الله الرحمن الرحيم. Ala mun nafa بسم الله horoŋ da barako la. Amiina yaa Rabbi. Ɲiŋ se n fundoo tu. Naam. A kiisoo kubete ke. Naam. Munafan baalu le be a la. Naam. N be naa la kiisoo meŋ doolu taa la. Naam. Ala ko i te fanaŋ se kusa ɲaato saaji la. Naam. Doolu ye. Naam. Ala maa faamoo dii i la. Amiina yaa Rabbi. Ko بسم الله الرحمن الرحيم. Ala mun nafa بسم الله horoŋ da barako la. Amiina yaa Rabbi. ألم تر كيف. Alhaadaali, naam. Muhammadu Ba, i maŋ jeeri ke baŋ, كيف. كيف. Keeɲaa meŋ ma, فعل ربك. I Maarigo ha meŋ ke, بأصحاب الفيل. Sama tigoolu ma. Naam. Samoo. Naam. Dunkee. A ha meŋ ke i la. Naam. A ha bomu lajigi i kaŋ, meŋ ɲogoŋ maŋ soto. Naam. Ɲiŋ, naam, sooroo ɲiŋ. Ɲiŋ ne ka kiilaa valeur yita wo daa, صلى الله عليه وسلم, a maŋ muti. Naam. Ate le ha kiilaa wari yita, صلى الله عليه وسلم, naam, a maŋ muti. Naam. Sama tigoo ɲinnu, Ala ha ɲiŋ le halaki, kiilaa saboo to. Naam. I halakita luŋ meŋ na, aniŋ kiilaa la mugoo, tilibii luŋ. Naam. Wo le ye a ke niŋ i ye i ɲininkaa, ko متى ولد الرسول صلى الله عليه وسلم, naam, ko ولد في عام الفيل. Naam. Ko a mugita, naam, sama dunkeelu la saŋo la. Naam. Wo keta ɲaadii? Naam. A se naa ɲiŋ fasaroo dii لإيلاف قريش le kono. Naam. A keta saaboo meŋ na. Naam. Ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a la mugee tuma tilibii luulu. Naam. Kee doo le tarata Yamani dugoo kaŋ, naam, i si a fo a ma ko Abrahatal Ashram. Naam. Bari ate mu gouverneur doo le ti Yamani dugoo kaŋ. Naam. Meŋ ŋa a ke gouverneur ti jee, naam, a be a la baaroo la jee, wo mu joŋ ti? Najasi, wo be Éthiopie. Naam. Sama wo tumoo ko Habasha. Naam. A tara, ate le be marariŋ Yamani teemoo wolu bee ma, a te a duŋ Éthiopie bulu. Naam. Muŋ naata ke silaŋ Abrahata ɲiŋ, karammoxo la baŋ ma. Naam. Ɲiŋ ne naata haasiriyaa doo taa misimiyaa diinoo kontoro, Ala Taala ha a buwa a la. Naam. Naam. A ha a la saŋa kene. Moxoolu si tu la wuli la jaahiliyaa tumoo. A tu la Alikaaba horoma la. Saŋ wo saŋ, i si a hiiji. Naam. Hani niŋ a maŋ ke misilimiyaa diinoo hiijoo ti, bari ite si taa hiiji sanji wo sanji. Naamu. Wo haasidiyaa duŋ taa sondomee to. Ɲinnu be taa la buŋ jenseŋ jomaŋ hiiji la teŋ. Naamu. Ite niŋ i la feeroo be sigiŋ. Naamu. Wo a naata ɲiŋ ŋanee taa, ko a be jundoo loo la Alikaaba konturu. A si moolu détourner saaboo meŋ na. Naamu. I kana taa hiiji Alikaaba butuŋ, i taa hiiji Yaman. Naamu. A ye wo ŋanee taa, bari a maŋ wo ba, a maŋ a fo a daa la de. Naamu. A naata Éthiopie mansakee meŋ ŋa a ke gouverneur ti jee. Naamu. A naata deemaaroo ɲini a la, ko a ye a deemaa naafuloo le to. Naamu. A be lafiriŋ buŋ loo la a ye. Moo la gouverneur nana maŋ meŋ loo a la mansayaa. Naamu. A haji naafuloo la. Naamu. A ye buŋ loo. A ye a loo biriki mennu la. Naamu. Wo waatoo, duniyaa kono a daa boleŋ ti jee. Naamu. A ko a taara wo daa. Wo daa yeloo naata sisi le. A naata kiilaa taha mansakee ma Éthiopie. Naamu. Ko a banta buŋ loo a ye. A ɲogoŋ ti jee. Niŋ a lafita, a ha naa, noonte a ha délégation bula, wo ha naa tara daa yeloo to. Naamu. A ha ke mankaŋo ti. Naamu. Mansakee faŋo maŋ naa, a ha délégation bula. A daa yeleta, naamu, a jirimboo siyaata. Naamu. Ka fo a ko ɲaameŋ na, a ŋanee ɲiŋ profita ke naa la, a fo ko a ha a loo Alikaaba le konto. Naamu. A faŋo taata a fo a daa la. Naamu. Ala ko a si moolu détourner, a bo hiiji la Alikaaba, a taha Yamani, naamu, a taha hiiji la buŋ, i taara ate la buŋ doo le la. Naamu. Aduŋ maŋ a loŋ, buŋo bee toxo buŋ, bari buŋo bee nte kiliŋ ti. Naamu. Ala la buŋo le mu. Naamu. A naata muŋ ke sileŋ, ka fo a ha ɲiŋ fo, a be ɲiŋ fo tumoo meŋ na, Kureesinkoo doo bi jee, i si a fo ko Maliki bunu Kinana. Naamu. Wo tuloo bulata a to. I ye a loŋ niŋ i be ɲaa la moo la wuluŋ nte ye a tiɲaa la. Meŋ ŋa a tenandi a si meŋ noo a fanaŋ be wo ke la. Naamu. Ka fo a tuloo bulata a to. Naamu. Ka a ko makono, n fanaŋ si kuu yita i la. I bata kuraa buŋo daa yele la, moolu be bo la dulaa bee to ka naa a la buŋo ɲiŋ ne la saŋ. Suwo to, Maliki bunu Kinana ɲiŋ naata wuli, ha taha a faŋ haajoo jaara, buŋo ɲiŋ mihiraaboo kono. Naamu. Naamu. A taha jee i be ma dogo. Naamu. Ko ka taxu la. Naamu. Fo a si a noto dulaa mee ma. Naamu. Ha tambi i saaboo ti la. Naamu. Sako i leriŋ. Moo meŋ le ha kaŋ suru la jee. Ha taa i la batoo daamuta jee. Busu moo hila ben tiloo. Naamu. Joŋ ŋa ɲiŋ ke, joŋ ŋa ɲiŋ ke? Naamu. Wo le xibaaroo taata si Aburahatu Ashram ma. Naamu. Doo naata a fo a ye, hoŋ, i ye kumakaŋ meŋ fo kunuŋ. A fo ko i ka ɲiŋ loo Makka le ko, Alikaaba le konturu. Naamu. Wo diŋ doo tara m bi jaŋ, ŋa a loŋ ne wo ɲaatige daa ma ko maŋ diyaa i ye, m maŋ laa niŋ wo le nte. Naamu. Ka a la to ɲini. Naamu. A to ɲini bari jaari faŋ jaari, ka fo kuraata ke la suwo to. A ha ko ke daa ko la, a taha ye ma. Naamu, naamu. Ko ba a ha a loŋ ne kuma meŋ be daa bo la a noo la. Naamu. A to ɲini ɲaa wo ɲaa maŋ Maliki bunu Kinana ta ɲini. Naamu. A ko, ko m maŋ be ɲiŋ ke la de. A naata i sigi, seetaanoo ha a bula a faŋo la. Naamu. A ko, a ko ɲiŋ sara nte fusi ti. Fo ka taa a janaa ke nte la. Naamu. A la buŋo meŋ na kantoo saabu la, ha taha a la boyi. Naamu. A la wuyaa banta. A wo ŋa décision taa. Naamu. A naata muŋ ke, a kiilaa taha Habasi ma, naamu, Éthiopie, ko ha a jiidi keleke feŋo la, wo tumoo i la keleke feŋo, a boru feŋo mu jomaŋ ti? Naamu. Samoo. Naamu. Ko a ha a jiidi samoo la. Wo tumoo sama doo be Najaasi wo bulu, naamu, i si a fo ko Mahamudu. Naamu. A samoo ɲogoŋ ti jee. A ha buŋ ne fo a ha jandi. Naamu. A hiloo fusi ma a si a la wuyaa. Naamu. A wo niŋ sama kononto taa, ka a la naa Aburahatu ma. Naamu. Ka a fande bawo. Aburaha naata naa wuli sileŋ. I ye i kuŋ laa Makka ma, naamu, ko a be taha la. A boto, a be Yamani jaŋ meŋ kono, a boto. Yamani mansa meseŋo mennu be a laminindiŋ. Naamu. Wolu ko, ko ali n kana n sigi n daafee de, Araboo le mu wolu ti. Naamu. Ko niŋ ŋa n sigi n daafee, niŋ a ha Alikaaba ɲiŋ naboyi, a banta n na wurujuntiyaa bee tiɲaa. Naamu. Ali ŋa n loo a karaŋ. Naamu. Naamu. Kee doo bi jee, i si a fo a ma ko Juu Nafar. Naamu. Wo naata wuli. Mansakoo le mu wo ti. Naamu. Wo ha a la groupe mabeŋ. Naamu. Ko i ha taha a labeŋ. Wolu ye i loo a karato. Naamu. A niŋ wolu keleta. A ha wolu bee ke a sagoo ti. Naamu. Ali kera a sagoo ti. Naamu. Ali kera a sagoo ti. Iyo. Naamu. Ali kera a sagoo ti. Naamu. I la keebaa meŋ to ko Juu Nafar. Naamu. I la mansakee. Naamu. A ha wo ke munta joŋo ti. A ye wo ke muta joŋo ti. Naamu. A balaŋ. A juloo ke a la. Naamu. Naamu. Feŋ doo le be wo kaŋ to, moolu ko ɲiŋ ne be wo kaŋ kuma kaŋ jila. Naamu. A ye juloo ke a to. Naamu. I ye a balaŋ. Naamu. A niŋ a na wo mutariŋ sileŋ, juu nafari wo. Naamu. Ko a be a faga la, juu nafari ko, ko niŋ i ka nte faga, i be nte faŋ perdi. Naamu. N tu i la groupe to. Naamu. Hali n be muta joŋyaa la. N tu groupe to. Naamu. A doo be a to, kuu doo si naa i la groupe ɲiŋ kaŋ. Londi doo ti, ite maŋ a loŋ, i la moolu maŋ a loŋ. Naamu. Nte si a loŋ, ɲiŋ ne maa wo to. Naamu. A ko a ye, baa, a niŋ a la kuwo bee, a keta Aburahata ke nooke moo le ti. Naamu. A ko ka, ko n te kuu kiliŋ na, bari a ye a tu muta joŋyaa to. Naamu. I kontina wo ɲaa le haŋ, i taata. Hee, taata sii dulaa doo fanaŋ ma. Moo doo naata bo a konturu, kabiila kuntigoo le mu wo ti. Naamu. Baa a banta mansoo la juloo to. Naamu. Kabiila le wo ko i fanaŋ ti loo la wo ɲaa de. Naamu. Wolu la kuntigoo, i si a fo ko Nufayil. Naamu. Wo fanaŋ naata a la kabiiloo madeŋ. Naamu. Ko i ka loo ke ɲiŋ ko, ko nte ka sii la wurukiteyaa siɲaa. Naamu. Moo meŋ maŋ kori mansoo niŋ a la groupe tiɲaa. Naamu. Wo nte kori i la kabiiloo niŋ a la kabiila keebaa tiɲaa la. Naamu. Wolu ye i laa kato ɲaameŋ na. Siiɲaa kiliŋ. Naamu. A ye wolu fanaŋ noo. Naamu. A ye Nufayili ɲiŋ fanaŋ ke joŋo ti. Naamu. A ye a muta. Naamu. A ye a ke joŋo ti. Naamu. A ye a bula a la groupe to. Naamu. A lafita wo fanaŋ faga la. Naamu. Nufayili ko, ko i kana n faga, ko n tu i la groupe to. Ko a doo be a to, kuu doo si naa naa. Iyo. I si a tara basoo nte ite bulu, basoo be nte le bulu. Naamu. Naamu. A ye wo fanaŋ tu groupe to. Naamu. I kontinita wo ɲaa le haŋ. Niŋ moo-wo-moo ye i loo a ɲaa, a si a ke a sutoo ti. Naamu. Hii sutata Makka la. Naamu. I naata sii Tayifa. I ye a loŋ Tayifa niŋ Makka, wolu mu continent kiliŋ ne ti. Naamu. I taata sii nuŋ, Masuud bun Makhit. Tayifankoolu la mansakee togoo le mu wo ti wolu. Naamu. Wo naata muŋ ke, wo maŋ a duŋ boojaŋ daa. Wo ye a la Tayifankoolu le bee labo. A le tile foloo hakiilaa ma bo, sallallahu alaihi wasallam. Naamu. A Tayifankoolu le bee labo. Naamu. A ko ko hee, ite Aburahata. Naamu. Ko nte niŋ n na jamaa, Masuud Mukhit le kaŋ ne teŋ. Naamu. Ko nte niŋ n na jamaa be i sagoo to. I be meŋ kaŋ, i boloo be a to. Naamu. Naamu. I la horomo feŋ. Naamu. A te a ko kaŋ ta ko ke noo. Naamu. Fusi hidiya, a ke, ntelu faŋo be i fee. Naamu. Ka fo a ye wo fo ɲaameŋ na, Aburahata ye wo tu i fere ma. Naamu. A naata ko saayiŋ n be ɲaameŋ na, i ye kuŋ laariŋ jaŋ meŋ na la. Kuntu masinoolu bi jee, naamu, dinkiraalu bi jee, duguriŋ siloo bi jaŋ meŋ ti, lunta maŋ jaŋ noŋ loŋ. Makonoŋo faŋ be nte bulu jaŋ, meŋ ŋa ɲiŋ jaŋ, a dinkiraa bee loŋ. Naamu. Wo ye jee le hani jee. Naamu. I si a fo a ma ko Abu Rugal, a ye wo taa, a ye wo duŋ Aburahata bulu. Naamu. Abu Rugal bulata a ko, i taata hani siita dulaa doo, moo niŋ ŋanne le be taga la wo. Naamu. I ye a daa doo ɲaameŋ na wo, Ala ye wo faga siloo to. Naamu. I ye wo baa dii. Karamaa Baɲa a taa wolu ma hani kiilaa, sallallahu alaihi wasallam, jamaanoo. Naamu. A bisimila diinoo be naa la kota to meŋ na. Naamu. Arabu wo Arabu niŋ a siita Abu Rugal la gaburoo ma. Naamu. A si kuroo taa a ye a baa. Naamu. Naamu. Hii ka a la Araboo la sandoo to. Naamu. Ko niŋ i ka kuma fo, n si i mabuŋ kuma la, i ko i si Abu Rugal la gaburoo mabuŋ ɲaameŋ na. Naamu. Naamu. Hakima, moo jahoo ma deemaa la mu jahoo ti. Naamu. Aburahata naata naa sileŋ sileŋ. Naamu. Taata kambaŋ bagu. Makka niŋ Tayifa teema. Naamu. A konondoo ke. A naata muŋ ke sileŋ? A naata moo bula sileŋ. Naamu. Ko a ka taha Makka niŋ a la miniŋi. Ɲogomoolu. Naamu. Makkankoolu la bulufeŋolu. Naamu. Ko a ka a boyi kaŋ, ka a boyi kandoo ke, i bulufeŋo bee taa. Naamu. A kiita. Naamu. Moolu naata bo sileŋ. Niŋ i ye ɲogomoo meŋ je, i ye a taa. Niŋ meŋ maŋ soŋ ka ɲogomoo taa, i ye wo tigoo faga. Naamu. A taa duŋ a la buŋ kono. Naafuloo meŋ fanaŋ be jee, a bee taa. Naamu. Wo le keta. Haa, ɲogomoolu banta siyaa i bulu, feŋ banta siyaa i bulu. Naamu. Hee, taata Abdul Muttalibi kiilaa bemba sallallahu alaihi wasallam. Naamu. Wo le tara m be marali Makka ma wo luŋ. I taata wo la ɲogome 200 muta. Naamu. Kaatu groupe ɲiŋ to. Naamu. Ka fo keta. I siiriŋ dulaa doo. I ye i soobo duŋ daamuta Makka la. A naata Anis kii. Naamu. Kee meŋ to ko Anis, a ye wo kii. A ko ko Anis. Naamu. Taxa Makka. I xa taxa jee, i kuntigoo jeŋe. I xa a fo a ye ko nte Aburahata ko, n jana naa le te n niŋ senboo moo meŋ na loo la. Bari n maŋ naa fula la, n maŋ naa saba la, kiliŋ naata wo le la. Muŋ mu wo ti, i bee xa bo n ɲaa siloo to, n ŋa taxa n naata Alikaaba laboyi kaŋ a maŋ doyi, niŋ n ko a te a laa la a buruja la, a laa a dugoo la, n ŋa a birikili fanaŋ bee taa, n fanda la, a taxa n na buŋo renouveler a la, meŋ be, i la moo xa meŋ manoto a la kokantaxoo la, niŋ meŋ ŋa siloo bo n ye, n niŋ wo te kele la. Bari niŋ meŋ ŋ'i loo n ɲaa sileŋ, namboro be n niŋ wo te. A niŋ i taata wo lasi Makka kuntigoo ma, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ko iyo, ko Aburahata le ka meŋ te, ko iyo. Ko awa, ko wo banta beŋ. Wo to a be a tiɲaa la kalaŋ, a la ɲogomo keŋ fuloo ɲiŋ banta tuŋ ne. A ko Anisi ye ko, ko taxa a fo Aburahata ye ko, ko n bata a la saxa, n na ɲogomo keŋ fula banta tuŋ ne. Buŋo ɲiŋ, ɲiŋ mu Ala la buŋo le ti. N bata siloo bo a niŋ Ala ɲaa. Nte la ɲogomo 200, n 400, a ka taa wo duŋ. Naamu. Anisi saajita, a taxa Aburahata yaa. Seyidina, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a baaba, a bimbaa ɲiŋ, Abdul Muttalib, wo naata délégation lanta taa. Kawa ko i xa taxa, Ala ko fo a taxa bulu feŋ maŋ soto, ɲiŋ na ɲaameŋ. A taata, bari saabu saba minallahi. A naata muŋ ke? Aburahata ha juu nafari meŋ foloo muta wo ɲaa Yamani, meŋ foloo ye i loo a karato, a ha meŋ muta, wo niŋ Abdul Muttalib tuŋ be teŋ ne. Julaa ye a to niŋ a taata Yamani, a si jigiyaa wo le yaa. Diyaa bi te. A naata a meŋ ko wo be mutariŋ Aburahata la groupe to. A naata i kunlaa wo ma, fo a si ke saabu ti, a niŋ Aburahata ha ɲogoŋ je. A la wo tara la jee, juu nafari ko, ko bari ko joŋo be muŋ noo la ɲiŋ to? Nte ye a muta joŋ muta yoro la. Muŋ noo la ɲiŋ kuwo to? Ko bari saabu be n bulu. N si wo taa, n si i niŋ wo ɲaa ke kiliŋ ti, nte fanaŋ teeri kende baa le mu wo ti, niŋ wo le mu Anis ti. Aburahata ha meŋ kii, ko a taxa a fo Makkankoolu ye, ko a maŋ naa kele la, a naata le ka buŋo doroŋ naboyi. Ko nte niŋ wo fanaŋ mu teeri doo le ti, n si i niŋ wo ɲaa ke kiliŋ ti, wo si ke saabu ti, i niŋ masakee ha ɲogoŋ je. Naamu. A ha Anisi kili, ha a fo a ye ko n teeroo le mu ɲiŋ ti. Bii maŋ naa bula ɲogoŋ fe. Saayiŋ ke saabu ti. A naata haaju meŋ na mansakee yaa, i ko saaboo bula a ma fo a si a masoto. A ko kawa. Anisi naata naa duŋ Aburahata kumma. Ko mansakee, ko n be taxa la meŋ la buŋo laboyi la, ko i la kuntigoo bata naa de. Ko bari ko haaju kende baa le be i la ha diɲa, a ha naa haajoo dantegee i ye. Bari a maŋ naa i labeŋ kamma ko i kana taxa de. Niŋ a ko a te haajoo la dantegee la i ye, a ha bo i ɲaa. Aburahata ko i ha duŋ. Karama banje wo tumoo Aburahata be sigi la a la mansayaa sigidaŋo kaŋ. Tapis be fenɛɛrɛ koto. A la hidimalaalu be a laminindiŋ. Garde corps be a laminindiŋ. Abdul Muttalibi, niŋ i ha a je ɲaameŋ na, i si dinkee je. A ha buŋ ne ba, fo a ha jaŋ ne, fo a kee ha ɲiŋ ne, fo a dinkuŋ bota le. Naamu. A ha jamaa saŋo damuta ɲaameŋ, i ye i kuŋ laa Aburahata ma, Aburahata ɲaa be looriŋ a to. Aburahata ha ɲiŋ je. A tuta fintiŋ fantaŋ fula kono. Ate be sigiriŋ mansa sigidaŋo meŋ to. Yala, a kaŋ Abdul Muttalibi taa la, ha a la nomoo a daa fee ba? Bari a ye i miira ko niŋ a ha wo ke saayiŋ, a la moxolu si a fo ko jaati ko n be silandiŋ ɲaa, ko ɲiŋ fanaŋ be silandiŋ doo fanaŋ ɲaa. I ye a loŋ mansoo, Ala baaba meŋ so a ha sila. A ko, ko n makono ko n ŋa wo je. Bari a naata ɲiŋ fanaŋ miira, a ɲaa be Abdul Muttalib niŋ a magaamoo meŋ na teŋ. Yala ɲiŋ haaɲoo si a fanaŋ muta ba? A tu sigiriŋ santo, wo ye i nomo dugoo ma, tapis to. Ko n be muŋ ke la? A ha tu le ha Abdul Muttalib masutiyaata a la. A soota ɲaameŋ na a furoo barata ha wuli, ka wo labeŋ ka a kontoŋ, a kora a ye i sigi tapis to, wo fanaŋ ŋa i nomo a daa fee tapis to. I ye a loŋ, wo me la koto ko. Kanda tambilaa naata. I be ɲogoŋ kaŋ ne. A ha a ɲininkaa, ko i naata muŋ ne la? Abdul Muttalibi ko, ko n maŋ naa fula la, n maŋ naa saba la, kiliŋ. Ko n bata i xibaaroo meŋ, ko i naata le ka naa n na buŋo wuruntindiyaa, buŋo laboyi. Bari n ŋa a fo ali ye, i ye ko, ntelu taa nte bulu ti. Buŋo maarii be jee. Naamu. N naata le konto fili le be n na teŋ. I la moolu meŋ ŋa buŋ boyinkandoo ke, naamu, i bata n na ɲogomo 200 muta. Haa, bula i la groupe to. N naata le ŋa wo makani i la. Haa, n bulu ŋa taha. Naamu. Ŋa boyi niŋ haajoo teema, i be lafiriŋ meŋ na. Naamu. Naamu. Aburahata haa Abul Mutalib lasaha, lasaha. A ko, ko bari ko n jigi baa tun b'i to janniŋ i be i dantege la. Ko bari i dantege koolaa, n bata jigi la wure la kuu to. Naamu. Abul Mutalib ko muŋ to? Ko ate le be sigiriŋ buŋo meŋ ma, duniyaa bee be ali horoma la buŋo meŋ na kuu la. Naamu. Haa, ali bemba, bemba, bemba ma hani bii yaŋ. Ite le be jee kumandi la bii. Naamu. Duniyaa bee be silaŋ daaniŋ buŋo meŋ na kuu la. Ite bata a mee ko nte be naa la n niŋ n faŋ ŋa a laboyi. Ite maŋ n madiyaa, ŋa négocier. Fo n si saaji, haa, laboyi ko tigi. Ɲogoma kontindiŋ 200, ite naata wo le hamoo be ite la. Abul Mutalib. Abul Mutalib ko hee, ko Aburahata, ko Ala, ko buŋo ɲiŋ, wo tigoo be jee. Ɲogomo, wo tigoo mu nte le ti. Nte naata n bulu feŋo le kamma. Buŋo tigoo, taha i niŋ wo be ɲogoŋ na jee. Aburahata ko hee, ko ali la ɲiŋ na ɲogomoo bee meŋ kuŋo be a la, a bee ma de, a ɲaato be a la hadama. Naamu. Ka taa. Naamu. Abul Mutalib haa a la ɲogomoo soto ɲaameŋ na, a ko alhamdulillah, a bota a ye taha taa ye. Naamu. Yaa saŋo latambi, tiloo latambi, ka suwo latambi. Naamu. I naata préparation ke sileŋ. Ko i ka naa wuli, sogomandaa la subaho. Ko i ye i kunda Makka ma sileŋ. Naamu. Naamu. Janniŋ i be wuli la, haa, a tara ɲogomo 10 ne mu. Naamu. Bari a kononto, a 10 ɲogoŋ ɲiŋ. I sa ko Mahamudu Fil. Naamu. Ate, samoo. Naamu. Ate le ka buŋ, a ka jaŋ, a ɲogoŋ ti jee. Naamu. Wo le be ɲaa. Niŋ wo tahata, i ka taha, niŋ a hiiloo, a hiiloo. Kafi Aburahata pereta ɲaameŋ na, ko i ka wuli haa i kunda Makka ma. Wo tumoo Abul Mutalib bata bo jee. Naamu. A sigiriŋ Makka, a ka gangulaaroo ke. Ko moo wo moo niŋ a be a la maroo to, ko bee ka Makka lakuluɲaa, bee ka bo Makka, bee ka yele konkoolu kaŋ, aniŋ faraŋolu kono, bee ka taha i nukuŋ jee, ŋa Aburahata tu, ŋa a lasaha, a be meŋ ke la buŋo ɲiŋ na, aniŋ buŋo tigoo ɲiŋ fanaŋ be meŋ ke la a la. Naamu. Bee taata. A boto, ate labanta taata i deŋ Alikaaba faanoo la. Ko Alikaaba maariyo, ite le taa mu buŋo ɲiŋ ti. Naamu. Nte taa mu n bulu feŋo meŋ ti. N bataata, n bataata haa. Naamu. I bulu feŋo be jee, ite le haala, i be a ke la ɲaameŋ. Naamu. A taata ye. Naamu. Naamu. Kafi a taata ɲaameŋ na, Aburahata naata wuli wo koolaa sileŋ ko i be i kunda la Makka ma. I kunda Makka ma. Naamu. A ka moo fula ɲogoŋ meŋ muta Nufayl. Wo fanaŋ na, i ye a loŋ, mu muta joŋo le ti a bulu. Naamu. Wo naata wuli doyiŋ doyiŋ ka naa. Mahamudul Fili ɲiŋ, sama kumba baa ɲiŋ. A naata i majigi wo tuloo koto, a ka a koyikoyi a tuloo le ko samoo hee. I ye kunlaariŋ jameŋ ma ta, Ala Taala la horoma buŋo le mu ko, i kana taha de, noonte i be halaki la le. Naamu. A bota a ye jee. I ka a je koyikoyiroo la bari i maŋ a loŋ fosi. Naamu. A bota a taata. Naamu. A taata i sigi a la joŋ ɲaa sigindi jee la. Naamu. Ka konondoo ke. Naamu. Aburahata ɲininkaaroo ke, ka a ko i ka Mahamudu lawuli, a taha dalita a la ɲaameŋ na. Baa niŋ i to ɲoŋ jaŋ jaŋ, niŋ i ka a ko wuli a je wuli to a taha. Naamu. Bari kafi ko ate ye koyikoyi la tuloo to, Aburahata taata. Ka Mahamudu niŋ i ka a lawuli, niŋ i ka a ɲaatiliŋ Alikaaba la, a ka a ɲoŋi. Naamu. A maŋ taha. I si deŋa laa, ka a gosi, ka gumaalu bula a kuŋo to. Ka a ke ɲaa wo ɲaa, a maŋ taha. Naamu. Niŋ i ka a ɲaatiliŋ a boro daa la, a ka boro ɲiŋ ke a taha. Niŋ i ka a ɲaatiliŋ bulu baa la, a ka boro ɲiŋ ke a taha. Naamu. Maraa la, a ka boro ɲiŋ ke a taha. Niŋ i ka a ɲaatiliŋ Kaaba la, a ka noŋ konso. Naamu. Ko n be muŋ ke la teŋ, a nuŋo mee, toolu mee taha, niŋ ate maŋ taha. Naamu. Wo le keta Mahamudu, a maŋ soŋ taha la de. A maŋ soŋ taha la de. Aburahata naata a fo a ye le ko ali a guma gundeŋolu la, aniŋ pikasilu, niŋ a maŋ taha, hani niŋ ali be a faga la, ali a faga. Naamu. I be wo le décision taariŋ, ko i kana wo ke, naamu, ɲaameŋ na, Abul Muttalib. Naamu. Abul Muttalib, wo naata a je, a be jaŋ meŋ na, naamu, niŋ wo le mu konko karidaa ti, naamu, a niŋ a la moo, naamu, a ko ko a be noŋ ne, naamu, a taata a je, baadaala maafaŋa, naamu, konoolu be naa la. Naamu. Naamu. Bari a ka konoolu hayi na ɲaameŋ na, naamu, i bo la baadaala maafaŋa. Naamu. Meŋ be a daa fee, naamu, a ko a ye ko n jana kono le je n ti teŋ. Naamu. Ka fo Ala n da ɲaama ɲiŋ le je. Naamu. Kono le mu i ti, ko kono luntaŋ le mu ɲiŋ ti, naamu, ɲiŋ maŋ ke Araabu duŋ kono ti. Naamu. Ɲiŋ maŋ ke, naamu, Araabu duŋ kono ti. Naamu. Ka fo Abdul Muttalib ko wo fo a daafeemoo ye ɲaameŋ na. Naamu. Ko bari kaali ŋa n loo, ŋa a lasaha. Naamu. Ŋa a lasaha, a kuwo be labaŋ na ɲaadii. Naamu. Abdul Muttalib be wo konto filoolu to. Naamu. Abraha be kata la, fo feŋko, Saba Kumba ɲiŋ ne se wuli, naamu, a maŋ soŋ. Naamu. A kuwo bee kata. A maŋ soŋ. Naamu. Muŋ naata ke silaŋ, i be wo le to, fo Abrahata se a je, naamu, konoo meŋ bota baadalamaa faŋa, naamu, a be kuŋ laariŋ i la kaŋa ma. Naamu. Kaŋa be lafaariŋ wo tumoo seŋ tep. I ye a tara konoo be sutiyaa la ɲaameŋ, sutiyaa la i la wo ɲaameŋ. Naamu. Konoo ɲinnu, i kontii kasaboo taata beŋ Abrahata la moo groupe kontii kasaboo le. Naamu. Karamoo ye a baŋ jee ko Abdullahi ibn Abbas ye a baŋ jee. Naamu. Ko konoo niŋ konoo wo konoo. Boomu kesendiŋ saba be i bulu. Naamu. Boomu sifa joma? Ko boomu le mu ko a ha mese, a ha kumbuŋ, naamu, a siyaa kinti kesoo. Naamu. Bari a maŋ soso kesoo sii. Naamu. Naamu. Fo ali maŋ taa faamu. A kuŋ ŋa buŋ, kinti kesoo ti. Naamu. Bari a maŋ soso kesoo sii buŋyaa la. Naamu. Kono wo kono, wo kese saba be a bulu. Naamu. Fula be a woroso fuloo la, kiliŋ be a daa kaloo la. Naamu. Bee naata. Kono wo kono, wo delegeeta moo meŋ ma Aburahata la moolu kono, bee taata i loo i taa moo kunto. Naamu. Aburahata faŋo be looriŋ ne silaŋ ko muŋ de be mutariŋ. Ite be kata la Mahamudu fiili ɲiŋ na ha wuli ha taxa de. Kuu kuta baa te i bulaa to. Naamu. Fo a se a je le kono ɲinnu bee be naariŋ. Bari moo wo moo maŋ kono ɲinnu munu loŋ. Naamu. Haa, i loo i kunto. Kono wo kono, a kiita meŋ ma, niŋ a ha feŋ kese kiliŋ najiki, a si taa wo tigoo soroŋ, ha a fahaa. A ha doo kuta fanaŋ bula a kaŋ. A ha doo hani saboo ha kamali. Naamu. Ala ko niŋ doo foota a la, doo kana fo a la. Naamu. Itelu meŋ bee bi jee, mennu bee be teraŋo kono, naamu, bee halakita. Naamu. Fo moo fula. Joŋ mu wo ti? Aburahata faŋ, aniŋ Najaasi la kiilaa, meŋ naata, ko niŋ meŋ tambita, ko a taa kibaaroo fo i ye. Naamu. Wolu taa keta ɲaadii? Aburahata, Ala maŋ soŋ wo halaki la, feŋ kesoo la. Feŋ kesoo la, naamu. A ha muŋ na tege wo ma? Niŋ a ye taxama, niŋ a be taxa la, a bulu konondiŋo doo ha woloŋ ha joloŋ. Allahu akbar. Niŋ wo kuntuta a faŋ ma ha joloŋ, naamu, nee ha bono. Naamu. Niŋ a taxato, a tufitoo ha tenene ha joloŋ. Naamu. A sunfuuɲaalu tuta, fannaa bee sinfaata la ha taxa. Naamu. A sunfuuɲaalu be kuntu kuntu la. Naamu. Niŋ jaŋ meŋ kuntuta, nee ha bono. Naamu. Wuloo nooto. A tuta wo ɲaa la doroŋ na. Haa, taxata sii Yaman. Naamu. A siita Yaman ɲaameŋ na, a be a la luubee la teema silaŋ. Karamoo Banje, ko a be sii la jee tumoo meŋ na, ko a be le ko i ko niŋ i bata sisee fahaa, haa suufoo bee kuntu kuntu, a mundungulu maa wo silaŋ, a be noo ne, a be a la luubee la teema le nek, a kono finata, a teeta, a sondomee be bota ke la. Allahu akbar. Naamu. Naamu. Doo ɲiŋ se Najaasi la kiilaa doo ɲiŋ. Wo taa konoo be a kunto. Naamu. Niŋ a taxata, konoo ha taxa. Naamu. Niŋ a hiiloo, konoo hiiloo. Baa ko kuwo kana ke kiilaa la foloo. Naamu. A kiilaa la sa. Naamu. Wo bota Makka nuŋ ne. A siŋi la. Haa, taxata sii Ethiopie. Naamu. Habasha. A taxata kiilaa sii Najaasi ma. Najaasi ko muŋ duŋ tambita jee? Hee! Ko a maŋ beŋ. Naamu. Meŋ tambita, a la kiilaa bee ta. Naamu. Bari kiilaa bee silaŋ a kora ɲaameŋ na. Ko a be i koo duŋ na Najaasi la wo, a taa konoo haa a la bomu lajiki a ma jee le, haa a fahaa Najaasi faŋ ɲaa la. Allahu akbar. Naamu. Ka fo le keta. Ali taa la, naata a yita Makkankoolu la. Ko moo le be naa la senema la. Ha mugi. Saŋa ɲiŋ na. Ɲiŋ jana, ɲiŋ moolu jana halaki meŋ na kuu la. Naamu. Baa la ke, Aburahata halakita luŋ meŋ na. Naamu. Aniŋ kiilaa la mugoo, sallallahu alaihi wasallam, naamu, tili biilu ɲogo ne ti, naamu, a mugita. Naamu. Wo, Suratul Fiili ɲiŋ, naamu, a kiita wo saaboo le. Naamu. Naamu. Ko alam tara. Ko Muhammadu baa, i maŋ jeeri ke baa kayfa. Ke ɲaameŋ ma fa'ala rabbuka. I Maarigo ha meŋ ke bi ashabil fiili. Sama duŋ ke luŋ ko dulaa. Naamu. Sama tigoo. Naamu. ألم يجعل كيدهم. Ala ye ɲininkaroo le ke silaŋ. Naamu. Yala. Naamu. Ala le maŋ sama tigoo wolu la dabarinteeyaa. Naamu. I ka meŋ tosiji. Ali ka a bee labo i kooma. Naamu. Ka jee guruja. Ala le maŋ wo ke baŋ? Naamu. في تضليل. Kasaaroo niŋ bonee kono. Naamu. Naamu. Kolo ko filibahanteeyaa. Naamu. Bari kasaaroo aniŋ halagoo, a kita wo le kono. Naamu. وأرسل طيرا. A naata kono doo lasamba عليهم. عليهم. Wolu kaŋ, i halagi kaŋo ma. Naamu. أبابيل. Konoo meŋ be jamaa jamaariŋ ɲogoŋ kaŋ. Naamu. Jamaa jamaa, i be werdereriŋ, bee niŋ i taa moo. Naamu. Ala ye a kii meŋ kaŋ, ka taa halagi. Naamu. ترميهم. Konoo wolu be moo wolu mabunna بحجارة. Berekese la من سجيل. Meŋ keta jahannama bogo tabariŋ beroo ti. Naamu. Ka taa jahannama le kono. Naamu. Ka a lajigi i taa moo ma. Naamu. I halagi. Naamu. فجعلهم. جعلهم. A kuraarinkoo le halagi la fewu. Naamu. I halagi noo, aniŋ itelu faŋ noo. Naamu. A naata i ke silaŋ كعصف. I ko feŋ fatoo be ɲaameŋ na, مأكول, meŋ be kono domoriŋ ka naa to doroŋ. Naamu. I ye a loŋ niŋ i ka feŋe domo. Naamu. Niŋ mandinke le mu. I ka a kono domo hakuraa fewu. Naamu. Dantaŋ feŋolu naata silaŋ bookoo to. Naamu. Ka naa wo to doroŋ. Naamu. Halagiriŋ de. Naamu. Awa, Abraha niŋ a la moolu halagita wo ɲaa le, i bombarder ko la Ala Taala. Naamu. Ala mu n kisi la Ala la jusuboo ma. Amiin ya Rabbi. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. Suuratu Kuraysi. Ko Kuraysinkoolu la ko sooroo le mu ɲiŋ ti. Naamu. مكية. مكية. A ye kira Makka le. بسم الله الرحمن الرحيم. Ala mu n nafaa la, بسم الله الرحمن الرحيم. Horomo la bala. Amiin ya Rabbi. لإيلاف قريش. Ala ye a daali. Naamu. Kumakaŋ ne mu ɲiŋ ti. Naamu. متعلق بما قبله. Naamu. Suuratu Fiili meŋ tambita. Wo ɲiŋ kumakaŋo be jokkiriŋ wo le la, noŋ ta fahamoo meŋ, a fasiroo meŋ faamuyaa. Naamu. Muŋ be jokkiriŋ, muŋ fota, Ala ye a daali. Ko ate ka sama dunkee moxoolu. Naamu. Niŋ wo le mu Abrahata niŋ a la moxoolu ti. Naamu. Ko ate Ala Taala ye wolu halagi, i la kuwo tiɲaa. Naamu. Saabu jumaŋ na? Naamu. لإيلاف قريش. Quraysh. Kuraysinkoolu la dalikoo saaboo, a ye i halagi wo saaboo le. Naamu. Moo ti إيلافهم. I dalikoo le ke ɲiŋ ti رحلة الشتاء. I la safaaroo. Naamu. Samato safaaroo. Naamu. Ka bo Makka, ka safaaroo ke, naamu, ka taha Yamani, naamu, wo samato, والصيف, aniŋ i la tilimoto safaaroo, ka bo Makka, naamu, ka taha Sham, naamu, ka taha juleyaa kiɲo, ka saaji ko, naamu, ko wo saaboo le ye a ke, ka Abrahata niŋ a la moxoolu halagi, naamu, Ala ko wo wurujinteyaa kana naa tiɲaa i ma. Naamu. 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 Baa niŋ a maŋ i halagi nuŋ, niŋ a ye i la buŋo, niŋ a ye Alikaaba jenseŋ nuŋ. Naamu. Itelu meŋ be je la meŋ de la, i la wurujinteyaa tiɲaata. Naamu. Niŋ i taata safaaroo to kene. I taata safaaroo to, Kuraysinkoolu. Tarigiree mennu se moxoolu labeŋ, i bulu feŋ tiɲaa i bulu. Naamu. I be itelu keŋ je la, i si a ko mu kana maa ɲiŋ na de. Ko إنهم أهل البيت. Ko, naamu, Ala Taala la bundunkee le mu ɲiŋ ti. Naamu. Ali ɲaa loŋ de. Ɲiŋ tota le ka horomoo la Alikaaba ma. Naamu. Ka fii Ala Taala kiilaa faŋo ma. Naamu. Awa, niŋ wo taata boyi nuŋ. I taata wo jenseŋ. I ye a la horomoo si laa doo, i fanaŋ mutu. Ala Taala daali ko wo saaboo le ye a ke. Naamu. Ka Abrahata niŋ a la moxoolu halagi. Naamu. Awa. فليعبدوا. Awa, saayiŋ be ɲaameŋ na, niŋ Kuraysinkoolu kente soŋ na Ala batu la. Naamu. Kuu kuta la. Naamu. Awa, فليعبدوا. فليعبدوا. I ye batuli ke de, رب هذا البيت. Buŋo Maari wo keŋ na. Naamu. Buŋo meŋ ŋa wurujinteyaa dii. Naamu. Naamu. الذي. Jeli ŋa tabi ɲaa. Naamu. Munafan doo bi jaŋ. Naamu. Quraysh. Ko إيلاف قريش. Naamu. Aniŋ رحلة الشتاء. Naamu. والصيف. Naamu. Ko i la safaaroo. Naamu. Juleyaa safaaroo. Samato. والصيف. Naamu. Aniŋ tilimoto. Naamu. Samato. Fo le nte. Iyo. Samato. Kuraysinkoolu se bo. Naamu. Makka le, ka taha Yaman. Naamu. Sama waati. Naamu. Tilimoto. I se bo Makka. Naamu. Ka taha Sham. Naamu. Tilimoto. Naamu. Muŋ ŋa a ke a bota ɲogoŋ koto. Naamu. Karamoo be a je ko. Naamu. Naamu. A be a je ko. Naamu. Samato. Naamu. Sham be gandiriŋ ne. Naamu. Saŋ be gandiriŋ, saŋ be sumaariŋ ne. Naam. A be sumaariŋ, i ko jaŋ be sumaariŋ, naam, hiver tumoo ɲaameŋ. Naam. Awa, tilimoo to, i si taha tamawo to, baa saŋ be sumaariŋ, naam, nenoo bi jee, i si noŋ lanfe, ha taha Yaman. Naam. Noŋ mu jaa dingira le ti, naam, ha taha samaa latambi noŋ, naam, julayaa bulu. Naam. Samaa to sileŋ, baa Yamani fanaŋ be gandiriŋ ne. Niŋ tilimoo to sileŋ, naam, baa Yamani fanaŋ be gandiriŋ ne, sulufaŋ wo ha taha laa tilimoo kaŋ, naam, awa tilimoo to, i si taha Saamu le, baa nenoo be noŋ, ha taha bo ɲoŋo kono. Naam. Wo misaaloo be le, i ko niŋ été siita, i ha bo Afiriki, i ha naa jaŋ. Naam. Niŋ hiver siita, i ha bo nenoo koto jaŋ, i ha taa Afiriki, a koto le. Naam. Bari karamoo ha baŋ jee ko ɲiŋ sileŋ, ɲiŋ saaboo bota miŋ to. Kuresinkoolu la jigini yeloo. Naam. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. A la kuwo te benta, so waati maŋ tembeta le kafi gandi. Naam. A bembaalimaa faŋo la. Naam. Safaaroo ɲiŋ, kuŋo daamutata, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, naam, a bemba fulaɲoxo, meŋ toxo Hashim. Naam. Wo le ha safaaroo ɲiŋ, naam, daamuta. Naam. Alikaaba fele ɲiŋ ti. Naam. Wo be i bulu. Makka niŋ a laminiŋ, a bee jaa, a bee kinkita. Naam. Falinfeŋ maŋ ke a ti jee, fusi. Awa, niŋ mansa wo sigita i kunna, naam, wo be tananbaroo soto. Naam. Baa konko le si population muta. Bari i maŋ a loŋ i si a ke ɲaadi. Wo tumoo i maŋ kuniŋ julayaa siloo ma, i be taa la ɲaadi, i be naa la ɲaadi. Naam. Muŋ naata ke sileŋ? Kiilaa bemba meŋ toxo sallallahu alaihi wasallam, naam, ko Hashim. Naam. Hashim toxolu bota jaŋ meŋ na, n je wo le maanoo fo la moxolu ye. Naam. I si a fo meŋ ko Hashiminko. Naam. Hashimi, ana Hashimi. Baa i wurujintiyaata le ho, i la wurujintiyaa be dandiŋ Hashimu wurujintiyaa le ma. Naam. A maŋ tambi wo la. Naam. Joŋ toxo Hashim? Naam. Kiilaa baabaa toxo Abdullahi. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wo baabaa toxo Abdul Muttalib. Naam. Wo Abdul Muttalib baabaa toxo Hashim. Naam. Bari a surunoo mu Hashim le ti, naam, a toxo faŋo faŋ mu Amr bun Abdul Manaf le. Naam. Amr bun Abdul Manaf. Naam. A sunoo mu Hashim le ti. Baara ɲimaa doo ke le ha Hashim kuwo layele a kuŋ. Meŋ faŋ mu Hashim ti. Naam. Muŋ keta? I ko ko Kiilaa bembaalu sallallahu alaihi wasallam, naam, wolu le keta ɲaatonkoo ti Makka. Abdul Manafi ɲiŋ fanaŋ, Abdul Manafi ɲiŋ fanaŋ, naam, ɲiŋ fanaŋ baabaa mu Kusey le ti. Naam. Kusey, Kiilaa bemba sabaɲoxo le mu wo ti. Naam. I si a fo ate le ko Mujamma. Naam. A tara le Araboolu bee banta jenseŋ. Naam. Fusintigi. Doolu be kaŋ kokarida la, a naata muŋ ke sileŋ, ate sigiriŋ mansayaa la, a naata Araboolu bee madeŋ, h'i lajigi Makka kono, a ko ka miniŋ sileŋ, a luntaŋ na moxo le ti noŋ sileŋ. Naata a too la ko Kusey Mujamma, ko ate le ha Arabu la jensendiŋ madeŋ. Wo le diŋ mu Abdul Manaf ti. Abdul Manaf le diŋ mu Abdul Muttalib. Niŋ n be a lasaŋ la, Kiilaa bemba fulaɲoxo le mu, a bemba sabaɲoxo mu Abdul Manaf ti. A diŋ, wo diŋ mu Hashim ti sileŋ ke, Amru. Wo le toxo ko Hashim. Hashim wo le diŋ mu Abdul Muttalib ti. Awa Hashim wo jamanoo sileŋ. I si a fo meŋ ko Amru bun Abdul Manaf. Mansayaa siira a bulu. A ye mansayaa la. Bari goleyaa bi jee. Fukaariyaa be a to. I be kuwo muta la ɲaadi, i be a bula la ɲaadi. Ali taa naata lafi sila duŋ ni siloo yitandi la. Bari kuu doo bi jee a maŋ ke fo saabu hatara la. Amru bunu Abdul Manafi ɲiŋ, Kiilaa bemba fulaɲoxo ɲiŋ, sallallahu alaihi wasallam. Ko diŋ doo be a bulu, i si a fo a ma ko Asad. Wo Asad wo, a tara niŋ moo wo moo be maraliŋ Makka Kuresi ma wo luŋ, dalikoo doo be i bulu, a keta dalikuu jaxubaa ti. Lalloo. Lalloo jaŋ mu wo ti, niŋ konkoo naata, feeree nte moo mennu ye fewu. I katata ɲaa wo ɲaa. Dimbaayaa si baluu ɲaameŋ na, i maŋ wo keɲaa soto. I si muŋ ke? Doo si décision le taa. Ate niŋ a bonsoo bee, a niŋ a la dimbaayaa bee, a si i bee taa, ha taha i ti Saharawo kaŋ, keɲoo kaŋ, ha taha i la tantaŋa ɲiŋ gangaŋ jee, itelu bee si kuŋ jaŋ meŋ na, niŋ i bee ha duŋ tantaŋo kono, ha jee daa bala i ma, i bee kiliŋ kiliŋ ha kura faa la. Ko baa feeree nte jee, meŋ si naa ke la, i si baluu, i la ŋantiyaa taa. I jikoo keta wo le ti. Naam. Niŋ meŋ sukita a ma ko fukaaraya banta ɲaatila la, feere dunta, a si a dimbaayaa bee makoyi, i si taa. Naam. I si a bo ko na'afan. Naam. A kosoo le jee to ko i be taa la i faŋ faa dulaa, Ala ko i ka bo duniyaa ɲiŋ keŋ koto butu. Naam. Muŋ naata ke silaŋ? Amru bunu Abdul Manafi, kiilaa bemba meŋ too ko Hashim. Naam. Wo be mansayaa la silaŋ. A diŋ doo be jee, i si a ma ko Asad. Asadu wo, teeri kende baa be a la. Naam. A dindiŋ maa le mu teŋ. A naata, a taata teŋ a kafuɲoxo le yaa. Naam. I be tuluŋ na, i bankutu tuluŋ na teŋ. Siiɲaa kiliŋ a baŋ a kafuɲoxo ɲiŋ ko a ye ko nahnu na'faru gadan. Naam. Ko siniŋ, n be taa la, a ko, jahanka kamma. Naam. Ko n be taa la n faŋ buuru la siniŋ. Naam. Niŋ a ye duŋ ko n be taa la n faŋ buuru la, ka n faŋ faa, wo le keta i la faabii bee le mu wo ti. Naam. Asadu ɲiŋ ŋa a loŋ meŋ, ko muŋ duŋ be mutara la, ali be wura. A ko n ke n be taa la n faŋ buuru la. Naam. Ka fo a fo ɲaameŋ, dindiŋ kasitoo bota a kafuɲoxo daa fee. Naam. A taga naa a yaa. Naam. Ko n naa, ko n kafuɲoxo ko, ko siniŋ ko i fanaŋ be taga la i la tuuru ke la ko a taa i faŋ faa. Naam. Naa ko ko di ko iyo. Naam. A nuŋ a la duŋ wuloo le mu ɲiŋ ti. Naam. Niŋ a naata wuli. Baluumaa feŋ meŋ be a bulu jee, Hasimu ɲiŋ na dimbaayaa le jee wo ti. Naam. Baluumaa feŋ meŋ be a bulu jee silaŋ, a naata wuli, ka taa wo taa a duŋ a diŋo ɲiŋ bulu, ko ka taa a duŋ a kafuɲoxo bulu, a naa naa. Naam. Wo taa duŋ a naa naa baabaa bulu. Naam. Wolu ka i baluu wo la tili fuloo wo la. Naam. Bari a maŋ i lasi. Naam. A banta ɲaameŋ na, tili fula saba, dindiŋ naata, Asadu naata a kafuɲoxo yaa ɲaameŋ na, a maŋ ko to, ko nahnu na'fir gadan. Ko siniŋ ko n be taa la n faŋ faa la. Naam. A kasitoo bota loŋ tuŋ. A maŋ i kuŋ laa naa ma butuŋ de. A taata a baabaa yaa, Amru bun Abdul Manaf, i si a fo i ma ko Hashim. Naam. N ke Amru bun Abdul Manaf toxo le taa la. Naam. Hashim toxo bota ɲaameŋ na silaŋ, niŋ n siita loŋ n si naa wo fo. Inshallah. Naam. A naata a fo a baabaa ye ko n baabaa. A baabaa haji kasi la, ko i be kasi la muŋ na? Naam. Ko n baabaa, ko n terikee meŋ be jaŋ, ko n si taa meŋ ɲaa kene. Ko n banta meŋ a la de. Ko siniŋ ko itelu fanaŋ na tuuru le mu, ko i naa, a niŋ a baabaa niŋ a la kabiiloolu bee, ko i be taa la i faŋ faa la, feŋo, saharaawo kaŋ. Naam. Ko ko di ko iyo. Wo maŋ kiilaa bemba fulaɲoxo ɲiŋ tu siki to sa. Naam. Naam. Ate be kuma la Maka maboolu. Naam. A naata moxolu bee ma de. Ka ko bee ka naa de, ko a be lafiriŋ bee la. Naam. Bulundaa la. Naam. Kuresi bee ka i danku. Naam. A naata a fo Kuresilu ye ko n je kuu le je la ali la teŋ, alijana lalla doo le laduŋ na groupe ɲiŋ kono teŋ. Ko niŋ ali maŋ daŋa ke a la. Naam. Ntelu be wuruki, duniyaa bee wurukinte moxo mu ntelu le ti bii. Naam. Alikaaba ɲiŋ saabu la. Naam. Bee be n tuuriŋ jee. Naam. Alikaaba ɲiŋ ne saabu la. Naam. Niŋ meŋ taata fukaariyaa soto. Naam. I maŋ sabari. Naam. Ko fo i ka a labaŋ ite niŋ i bonsoolu bee la turubankuwo le ma. Naam. Ko niŋ n kontiteta wo ma, naam, ntelu meŋ be wurukinteyaa ɲiŋ kono, ntelu konti ke naa nokasi la ali teŋ, naam, ŋa baŋ. Araabu kutaalu, wolu ka jiidi, wolu ka naa jaŋ tigi yankundu. Naam. A ko nte n dela ɲiŋ daa fee. Naam. Saayiŋ n be ɲaameŋ na, ali ŋa basoo laa a kuwo la. Naam. Amru bun Abdu Manaf ka ɲiŋ bange. Naam. Kiilaa bemba fulaɲoxo sa. Naam. Ka fo a ka ɲiŋ bange ɲaameŋ na. I ko ko ite le mu n na kuŋo ti. Kuwo be i bulu. Naam. Niŋ i be lafira ɲaameŋ na, a ke wo ɲaa. N tuloo be leere, i ka n daa fusi kaŋ. N se bula wo ko. Naam. Amru bun Abdu Manaf naata fele ka a be ɲaameŋ na, ali be nte le ko. Saayiŋ n be ɲaameŋ na, n be a daa muta la meŋ be lafiriŋ taga la i faŋ faa la siniŋ. Naam. A ka wo niŋ a baabaa niŋ a la dimbaayaa bee kili ko i ka naa. Naam. Naata ɲaameŋ na, a ko n bata n buloo la Kuresi bee, buŋ kono wo buŋ kono. Naam. Bee ka jarabo saayiŋ, moxo wo moxo meŋ be meŋ bulu. Naam. Bee ka a laa ɲoxoŋ kaŋ. Naam. Ka ɲiŋ mankee. Naam. Naam. Ŋa bo fukaariyaa to, ŋa bo konkoo to. Naam. Ala ko i la fanfagoo ka bayi. Naam. Bee naata a laa ɲoxoŋ kaŋ. Ka kee ɲiŋ mankee. Naam. I ɲinata fanfagoo la. Naam. Kuwo be n tii bulu. A naata ko a laa ɲoxoŋ doo keta fanaŋ tukuŋ. Ali sukita moo fusi ma. Faniŋ nte bi jaŋ. Bee ka a laa ɲoxoŋ kaŋ. Naam. Ka wo mankee. Naam. Bari wo keeriŋ koolaa, a naata i nooma kiilaa bemba sabaɲoxo ɲiŋ, fulaɲoxo ɲiŋ, naam, Amuru ɲiŋ. A ko, ko ɲiŋ nte labaŋ na, niŋ a te n tigi luŋ meŋ na, naam, a be ke la ɲaadi? Baa, wo be ke la tumoo meŋ na, n be kangoolu nono wo le n tii kono, i si jigi ɲaameŋ na, i si jiloyaa ke ɲaadi, naam, i si muŋ muta, i si muŋ bula. I maŋ a keeɲaa loŋ wo loŋ. Naam. Keeɲaa meŋ be i bulu, niŋ moo, niŋ a kunta maŋ tafu, ka taa i faŋ faa, i niŋ i la dimbaayaa bee, a banta. Naam. A naata a ko fo a ka kuu doo labo, meŋ si a ke hani niŋ a te jee luŋ meŋ na, wo ka ke Makkankoolu Kuresinkoolu dalikoo ti. Naam. I dalikoo, i laafi Kuresi. Naam. Ka a ke i dalikoo ti. Naam. A naata muŋ ke? Amru Amru bun Abdul Manafi, kiilaa bemba fulaɲogo ɲi. Naamu. A bemba foloo toxo Abdul Muttalib. Naamu. Wo baaba toxo Amru bun Abdul Manaf. Naamu. Baa a sunnoo mu Hashim le ti. Naamu. A naata a fo ko a ka ɲaa meŋ na. Wo baaba toxo Abdul Manaf. Abdul Manafi wo, wo a denkee naani le soto. Naamu. Amru bun Abdul Manaf, naamu, wo le mu a foloo ti. Naamu. Abdul Shams bun Abdul Manaf, naamu, wo mu fulaɲogo ti. Naamu. Muttalib bun Abdul Manaf, naamu, wo mu sabaɲogo ti. Naamu. Nawfal bun Abdul Manaf, naamu, wo mu naaniɲogo ti. Naamu. A wo le soto. Amru bun Abdul Manaf, Abdul Shams bun Abdul Manaf, naamu, Nawfal bun Abdul Manaf, naamu, Muttalib bun Abdul Manaf. Naamu. Ɲiŋ moo naanoo, bari Amru bun Abdul Manaf ne mu i bee to keebaa ti. Naamu. A ye i bee kili. I naata. A ko i ye ko n dogoolu, n be meŋ ke la, n be ɲiŋ alu la correspondance ɲiniŋ na n niŋ jamana moxoolu te. Naamu. Julayaa correspondance. Naamu. N be ɲiŋ alu la wo ke la. Bari n doroŋ maŋ a ke noo de. Ali kafu n ma. Dingiraa baa naanoo meŋ be i laminindiŋ. Naamu. Ko a be taa la i bee mansooyaa. Naamu. A taa i makasi i ye. Naamu. I ka assurance dii a ma. Naamu. A be naa la setikuwo meŋ daamuta la. Naamu. Niŋ i wulita i taata meŋ ɲaa. I ka taa saalimaŋ, i ka naa saalimaŋ, naamu, Makka kukala kiilaa. Naamu. Haa tugu, itelu le be hidima ke la Alikaaba ɲiŋ na, Alikaaba ɲiŋ duŋ ti doroŋ taa ti, bee dengali le. Naamu. Naamu. I duŋ te naa too ɲaamaŋ balu. Naamu. A naata doomoo saboo ɲiŋ bee bula a ko. I sogota mintoo foloo ma, i taata Sham. Naamu. Wo tumoo Sham, bee dengali toxo le mu wo ti. Naamu. Tubaaboo belu je naa jenseŋ moxoo bulu. I si a fo jamana saba, naani le ma wo waatoo ko Sham. Naamu. Syrie, wo le faŋ mu capitale ti. Naamu. Sham kuntigoo faŋ mu. Naamu. Aniŋ Liban. Naamu. Aniŋ Jordanie. Naamu. Aniŋ Palestine. Naamu. Wo naanoo le toxo Sham. Naamu. A naata taha Shamunkoolu la kuntigooyaa, mansakeeyaa. Naamu. A ye a faŋ dantege i ye. Ko saayiŋ n be ɲaa meŋ na, ntelu be jaŋ meŋ na, wulumbaga le mu de. Feere nte n ɲe. Naamu. Landifeŋ maŋ ke a ti noo. N be ɲaa le la, diyaaɲogoyaa ka tu n te, alliance ka tu ali n teema, ŋa négocier, ala ko niŋ ŋa n na setoo lawuli, a be naa ali la jamanoo kaŋ waati wo waati, i ka naa saalimaŋ, i ka saaji saalimaŋ. Naamu. Wo ka wo accord dii a ma. Naamu. Naamu. A bota nuŋ. A taata Yaman. Naamu. A taata wo mansakee hiina kasi wo fanaŋ ɲe. Naamu. Wo fanaŋ ŋa wo accord dii a ma. Naamu. A bota nuŋ. A taata Habasha. Naamu. Saayiŋ m maŋ jaŋ ko Éthiopie. Naamu. A taata nuŋ. Naamu. A taata a diina kasi wolu fanaŋ ɲe. Wolu fanaŋ ŋa accord wo dii a ma. Naamu. A bota nuŋ. A taata Iran. Naamu. A taata Iran, naamu, i si a fo noo le ma wo tumoo ko Faris. Naamu. A taata nuŋ, a ye i daama kasi wolu fanaŋ ɲe. Wolu fanaŋ ŋa accord dii a ma. Dingiraa naanoo ɲiŋ siriŋ, a naata assurance tonnendi dingiraa bee to siriŋ. Naamu. A naata saaji ko Makka, a naata Makkankoolu bee madeŋ. Ko saayiŋ n be ɲaa meŋ na, n niŋ meŋ be lafiriŋ julayaa ke la, assurance banta dii i bee ma. Naamu. Ali n bee ka taha ŋa tula ɲaa ɲiŋ ke la siriŋ. Bari moo maŋ haaɲi taha la, fo niŋ a te Amru bun Abdul Manaf, a ka préparation ke tumoo meŋ na, niŋ a ka préparation, a ka a la julaa feŋolu tebeŋ sila, niŋ a doxoolu be gulu la a taha, bee seni i dende a fee sila, i be hawula ko a taha. Naamu. Ala ko, niŋ moo maŋ i tu jee kuu la ko le, i tu jee itelu ke la kuu la. Naamu. Wo le daamutata niŋ soti foloo tahata, i naata fulaɲogo taata, fulaɲogo siyaata foloo ti. Naamu. Sabaɲogo siyaata, a keta wo ɲaa le, hani barakoo naata laa to sile. Naamu. I kiilaa la ko i basandi meŋ, a la ko barakoo ka laa wo. Naamu. Muŋ naata ke sile, Amru bun Abdul Manafi ɲiŋ naata a doxoolu kilaasi. Naamu. Ate faŋo si tu la taha la Shamu le. Naamu. Waati siyaamaŋ. Abdu Shams, a doxo fulaɲogo, a naata wo kii, wo naata Habasha. Naamu. Nawfal, a naata wo bula, wo taata feŋke, Iran. Naamu. A toxo di doo ɲiŋ sile, a toxo di Muttalib sile, naamu, a naata wo bula, wo naata taha Yaman. Naamu. A ka tu taa la wo ɲaadi. Niŋ doo be janafa, doo be janafa. Bari i naata a la saŋ sile, ko baa dingiraa naani le mu, naamu, i ka a to sigi ka a ke fula ti butuŋ. Ka naani ke fula ti. Naamu. Niŋ samaa siita, i ka taa doo to. Niŋ tilimoo siita, i ka taa doo to. Naamu. Naamu. I ye a to sigi sile, wo ɲaa wo ɲaa. Naamu. Muttalibi sile, wo meŋ tahata Yamani maafaŋa. I maŋ a je, i si a fo, Abdul Muttalib ma ko Abdul Muttalib. Naam. Kiilaa baabaa nte Abdullahi ti, sallallahu alayhi wasallam. Wo baa mu joŋ ti? Naam. Abdul Muttalib. Naam. Ko Muttalib la joŋo. Naam. Joŋ toxo yeleta a kuŋ? A baabaa, Abdul Muttalib baabaa ɲiŋ, meŋ mu Amru bun Manaf teŋ. Naam. Wo dohoo meŋ to ko Muttalibi, naam, wo le toxo yeleta kiilaa bembaa foloo ɲiŋ ko Muttalib la joŋo. Muŋ a ke a la joŋo ti? Naam. Naam. Muŋ a ke a la joŋo ti? Naam. Ko kiilaa, i ye a loŋ n si a fo kene, sallallahu alayhi wasallam. Ko kiilaa barina mu Madina le ti. Hajii wo kamma, naam, a bembaa le barina mu Madina ti. Bari niŋ moo bembaa barina mu jaŋ meŋ ti, n mabariŋo niŋ n diŋo le bee ba se konti le wo la bulu. Naam. Ate faŋo barina hagaŋo faŋo nte Madina ti. Naam. A barina mu n Aminata le ti. Naam. N Aminata niŋ kiilaa baabaa faŋo be bendiŋ ne bembaa la dulaa to. Naam. Kureesinkoo 100% le. Naam. Bari muŋ ŋa a barina ke Madina ti leŋ? Abdul Muttalib le barina mu Madina. Naam. Kiilaa baabaa baa. Naam. Muŋ ŋa wo fanaŋ barina ke Madina ti? Naam. I ko n jana so sigi ɲaameŋ na. Naam. Abdul Manaf ɲiŋ. Naam. I ye a loŋ ɲiŋ ka fe a préparation ke teeraŋo ma. Naam. Niŋ samaa siita, a si taa Sham. Naam. A la taxoo Sham sila, niŋ i be taa la Sham, fo i ye taa Madina la. Naam. I ye taa Sham la soto, a Palestine la soto, a dulaa bee la soto. Naam. A la julayaa wo la siyaa, a taata dimbaayaa doo je Madina. A la dimbaayaa ɲiŋ je Madina. Fayda, ali taara naati bara soo safee. Naam. A ho koɲoma no. Naam. A naata tu je, a taata Palestine. Naam. Baa Palestine bee tuŋ mu Sham le ti. Naam. A la julayaa ke. Naam. A saajito a musoo taa fee, a naata a ti Makka. Naam. Abdul Muttalib saabu wo ti jameŋ na, n je wo le fo la. Naam, naam. A naariŋ musoo ɲiŋ ti Makka, wo le joo ti Madinankoo le mu musoo ɲiŋ ti. Naam. A naariŋ a ti Makka, Ala ha musoo ɲiŋ harigi jee. A harigi jeeriŋ. Musoo bata sigi ka bata harigi jee. Naam. A ko, a too di, Amru bun Abdul Manafi ɲiŋ, naam, joli mu Hasimu ɲiŋ ti. Naam. A ko a ye ko, ko n ke, n bata harigi jee, n kono kari kiliŋ kari fula kuwo le mu teŋ. Naam. Saayiŋ niŋ i se diɲa n ye, n ŋa taa n kono madondi n faasoo la. Naam. Madina. Naam. A ko tana nte. Naam. Abdul Muttalib naa wuli ɲaa le joo ti. A taha Madina. Naam. A ke faŋo taata dandaŋ ka a je. Naam. Julayaa buloo ma be taa la Palestine. Naam. A tambitoo taata a to a bitaŋolu ye a je. Naam. Musoo la moolu ye a je. A taata Palestine. Naam. A naata. Taata niŋ saaji la haŋ, Abdul Muttalib naata soto. Naam. Bari a baa n'a ali yaa Madina. Naam. A mujiriŋ sila a kura fewu. A be duŋ na kari kiliŋ so ɲaameŋ na. Sila doo ma. Amru bun Manafi ɲiŋ wulita ko a be taha la julayaa ma, a ha musu tara jee, a banta diŋ soto, a diŋ sotonko la kuto, a ko a ko n tambita ko n se naa i taa. A tambita, a taata, a ha la julayaa ke, a be préparation ka a saaji ko, saayaa ha a tara jee, a faatuta. Allahu akbar. Naamu. Ate kaburoo be Gaza le. Naamu. Ko Gaza. Naamu. Gaza, wo ye Palestine le kono. Naamu. A Hashim kaburoo be jee. Naamu. Naamu. A muŋ naata ke sile. Saayaa banta siloo tege. A maŋ naa musu taa, a niŋ diŋ mutu. Iyo. Ha doo a ti Makka. Naamu. Diŋo niŋ musoo naata tu Madina. Madina. Naamu. Awa doo moo saboo ɲiŋ. Muttalibi. Abdu Shams. Naamu. Aniŋ Nawfal. Naamu. Ɲinnu moo saboo ɲiŋ, ɲinnu naata a loŋ keŋ, ko i taata, wo diŋ doo be le wo bulu, Madina. Madina. Naamu. Bari hani dindiŋo megenta, a maŋ sii Makka. Naamu. Abdul Muttalib megenta, a maŋ sii Makka. Xalifayaa siiriŋo, Muttalibi masileŋ, i ye a loŋ ate le simbe Nawfali ɲiŋ kaŋ. Naamu. A siiriŋo a masileŋ, a naata a la saa ko, ko n taata diŋo doo be le Madina de, n taata tu fayiriŋo ɲa ko n ŋa taa a kamma. Naamu. A naata wuli doyi. Naamu. A taha Madina ha ɲininkaaroo ke. Ha Muttalibi naa la luwo je. Taata ɲaameŋ na hii ma tara. Ko n jana naa le teŋ. Tooɲaa le bata n diŋo la megeŋ ŋe. A banta sii dulaa doo ma. Saayiŋ n be ɲaameŋ na Kuresinkoo le mu ɲiŋ ti. Naamu. Ali diɲa n ma, n ŋa a samba. Naamu. I diɲata. I ha Muttalibi duŋ a bulu. Abdul Muttalibi faŋo toxo faŋ faŋo. A baabaa ha kulli meŋ na. Shaybatul Hamd. A toxo le. Naamu. Shaybatul Hamd. Naamu. Ko tantoo kunkee. Naamu. Baa muŋ na, a muyita luŋ meŋ na, a saloo be keeriŋ. Allahu akbar. Naamu. Wo toxo le be a ko. Naamu. Awa, Amru bun Abdul Manaf naata taa sileŋ, naamu, baa taata diŋo le mu. Naamu. I ko niŋ diŋo bata sowa ɲaafee, a banta mege. Naamu. Donc, ma kono ŋa a taa. A taatoo sileŋ ka taha, ha tara hari niŋ faa banta diŋo fanaŋ kuŋ. Naamu. Fayda i sonta i maŋ so fo ha diŋo ha ɲaa koto loxo. Naamu. Awa, a la ɲaato kono noxoo wo sileŋ. A be a ko i be taxa la, i taata Kuresi. I taata, i be i yaaraŋ kaŋ teŋ. Abdul Mutalib be a kooma. I siita ɲaameŋ, doo ka a ɲininkaa ko, man hadha al-ghulam? Ko joŋ mu dindiŋ ɲiŋ ti i kooma? A ko, ko abdi. Ko n na joŋo le mu. Muŋ ŋa a ke a ko a la joŋo? A maloyaata ɲiŋ na, baawo wo ɲaa koto noxoriŋ. A la ko a kana a fo ko n diŋo le mu. Ite diŋo mu ɲaameŋ, i diŋo le kunna tiɲaa le i ko teŋ. A ko ko abdi. Abdul Mutalib ko i ye taa kunna wo. Naamu. Naamu. Abdul Mutalib ko, a ye taa kunna wo. Kafoo keta sileŋ. Ala ye a ke. Naamu. Amru bun Abdu Manafi. Naamu. Ka fo a ha dingira ɲiŋ bee te beŋ, a niŋ a baariŋ, a niŋ a hakiliŋ moo saboo ɲiŋ. Naamu. I siita safari la. Naamu. I niŋ Kuresinkoolu. Naamu. A naa. A safari. Muŋ naata ke sileŋ, Hashim toxoo naata yele a kuɲaa ti. Naamu. Saŋ doo le naata, jaa dunta Makka. Naamu. Sanji hiibanna la. Goleyaa dunta, goleyaa dunta. Haa, a lafita moxoolu yiri bula la kuu kotoo la tuŋ. Wo le jota a taata i faŋ faŋ. Naamu. Kafoo keta. Amru bun Manafi ɲiŋ. Naamu. I be ma ko Hashim. Naamu. Wo naata site baa le wuli. Bari sisili wo ma, a faŋo la naafuloo, a huuli madeŋ, ka a doxoolu bula a ko, ka taxa. I taata dingira, ŋa jaŋ meŋ madaŋ teŋ. Naamu. I taata noo bee to, ka taxa masandi siyaamaŋ taa. Naamu. Ka naa Makka. Naamu. I naata ɲaameŋ na, a ko n to yana naa ɲiŋ ti teŋ. N maŋ naa ti ko n be naa la tonoo le soto la a kono, n doroŋ naa ye. Naamu. A gaagaroo ke, a ko a gaagaroo ke ɲaameŋ na, tonoo niŋ kuu niŋ fufaa kuu meŋ soto a to. Naamu. Makka moo wo moo niŋ Makkankoo le mu. A ye i bee fundi, a ha kodoo dii i bee ma. Naamu. Ha naafulu kuŋo dii i bee ma. Naamu. A la ko fuhariyaa ha baŋ ate la jamanoo kono. Naamu. A naata muŋ ke sileŋ, kiilaa bimba saba fula ɲoŋo sallallahu alaihi wasallam. Naamu. A naata muŋ ke sileŋ. Pour moxoolu ka seewaa, a naata invitation baa le wuli. Naamu. Ɲogomo siyaamaŋ meŋ be a bulu. Naamu. A siyaamaŋ kana tege, naamu, ka hibura, ka kura, ka invitation le ke, ka ɲogomolu tabi, pepe subulu bi jaŋ na, naamu, a maa feŋolu bi jaŋ na, naamu. A naata muŋ ke, a naatoo, a ha i fanda degoo, sambu ko bireedi. Naamu. A siyaamaŋ, naamu, a wo la ɲogomolu koto ka naa. Naamu. Baa, wo le si konko bo moxo la. Naamu. A naata ka tabiroo ke. Kafi a tabiroo ke ɲaameŋ na, Hashim toxo bota ɲaameŋ na sileŋ de. I ye muŋ fo a ma ko Hashim. Naamu. I ye a tabiroo ke, tabiroo ke a ɲaameŋ na, maa feŋolu be sigiriŋ, sigiriŋ sileŋ, ɲogomo suboolu be a to, aniŋ feŋolu. Naamu. Baa, ntelu le ka kinoo loŋ. Naamu. Itelu maŋ kini loŋ. Naamu. Aniŋ bireedi mennu naata sileŋ, a naata a niŋ a doxoolu yaamari. I ka bireedi kuntu kuntu la. Ka a fayi maa feŋ jelu to. Ne ka meŋ kuntu kuntu. Ka a fayi maa feŋ jelu to. Naamu. Araaboolu si a fo kuntu kuntu ko hashama. Hashama saridi. Naamu. I ka bireedi to ko, i ko, misaaloo to, i ko niŋ i ka nonoo sii ɲaameŋ, i ka bireedi taa, ka a to kuntu kuntu, ka a ke dindiŋ ye nonoo to, ka a lamaxa, ka a duŋ a bulu. A fanaŋ ŋa ke wo ɲaa, niŋ a ka meŋ muta, ka a to kuntu kuntu, ka a bula maa feŋ jelu to. Naamu. Ka fukaaroo ke, ka a laduŋ, a laduŋ, a laduŋ. Naamu. I bo to wo, Kuresinkoolu be ko innahu hashama sarida. Naamu. Ko a bata bireedi kuntu kuntu ɲaa, ka a ke na maa feŋ to ŋa a domo. Naamu. Hashim kuwo yeleta a kuŋ noŋ ne. Naamu. Wo le joo ti bireedi kuntu kuntu la, naamu, ka moxoolu daaɲini. Naamu. A ka fo le keta sileŋ. Ala Taala naata ɲiŋ na sabati, kiilaa horomoo saabu la, baa i bo la baasulu ɲimaa ɲiŋ ne to, wolu horomoo saabu la, a naata Kuresi la diyaa, safari fuloo ɲiŋ na, kiilaa saabu la. Wo saaboo bota a bimba ɲimaa ɲiŋ ne to, niŋ wo le mu Hashimu ye. Meŋ toxo faŋ faŋo mu Amru bin Abdu Manaf. Naamu. Naamu. Kamana banjima, Ala mu bena sɔrɔ. Amiina yaa Rabbi. Ala bulu ma. Amiina. Ko lilafi Kuresi. Ilafi Kuresi. Ko Kuresinkoolu. Naamu. Ko Ala Taala ha samatigoo ɲiŋ le halaki Kuresinkoolu darikoo saaboo le la. Naamu. Naamu. Ilafihim. I darikoo le je ti rihlata shita'i. I la samaato safaaroo le mu julayaa la, naamu, ka taxa Yamani. Naamu. Wa sayfi, aniŋ i la tilimuto safaaroo julayaa la, ka taxa Sham. Naamu. Falyabudu. Awa, saayiŋ be ɲaameŋ na, niŋ n te Ala batu la ke, bari ke ŋa Ala batu, rabba hadhal bayti, buŋ ɲiŋ maayiroo la de. Naamu. Niŋ i maŋ a batu kuu doo la, i ye a batu kuu doo saabu, baa ate le i daaɲini. Naamu. Mun na allazi, m be ate le ma, at'amahum, meŋ ŋa i la domurundi, min ju'in, hiibo konkoo la. Naamu. I ko Hashim jana meŋ ke i ye. Naamu. A niŋ a jana siloo meŋ bula i koto. Naamu. Wo le ye a Araboo la sandoo la, ko janniŋ i ka moo nigiŋ, yegoo dii moo ma, luŋ wo luŋ, ko allimhu shabaka. Naam. Ko yege muta ɲaa, a koto bula wo la. Naam. Baa a meeta a daa baŋ. Naam. Luŋ wo luŋ yegoo dii a ma, luŋ doo i si fitoo wa. Naam. Wa amanahu, a naata i laamaniyaa fanaŋ min khawfin, silaŋ kuwo ma, ka fi Hashim ka teeraŋ ka tebe i ye. Naam. Niŋ i bota i taa la safaroo la, niŋ tagiree ye i je, i si a fo, he, ali kana maxa ɲiŋ na de. Naam. Ɲiŋ le mu horomo moo le ti, horomo kantalaa le mu ɲiŋ ti, ali kana tuusee a la. Naam. Wo kuwo la kantoo daa bata ka fi jaahiliyaa to. Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Suratul Maun. Maun. Ko fuuru feŋ sooroo le mu ɲiŋ ti. Naam. Makkiya. Makkiyatun. Ayi, mbakala. Bismillahir rahmanir rahim. Alamu na, bismillah, horom na. Maa doolu ko a sooroo ɲiŋ. Naam. A teemoo jikita Makka fa, a teemoo jikita, doo jikita Madina. Naam. Foloo, wo jikita Makka kaafiroolu la kuwo to. Naam. Fulanjaŋo, wo jikita munaafiqoolu la kuwo to Madina. Naam. Bari a bee la kafoo a ke sooro kiliŋ ti. Naam. Naam. Ala ye a daa ko, ara'ayta alladhi. Ala ye a daa ko n kibaaru moo la kuu labaŋ, kuloo ko n ka moo je baŋ. Naam. Bari maanoo meŋ be a la, n kibaaru moo la kuu labaŋ, yukadhdhibu. Meŋ be faniyandiroo ke la biddini, saraa dii luŋo la. Naam. Wo mu joŋ ti? Naam. Niŋ wo le mu Makka kaafiri kuntigoo le ti, As bun Wa'il, aniŋ wo ɲoxoŋ doolu. Naam. Fadhalika. Ala ye a daa ko n be wo moo le ma, alladhi, moo meŋ, yadu'ul yatima, meŋ si aliyatiimoo la ɲori a be a ke kaŋ. Naam. Naam. Wo mu joŋ ti? Doolu ko ko Abu Jahal, doolu ko As bun Wa'il. Naam. Doolu ko ko Abu Jahal, ko aliyatiimoo diŋ doolu taata karafata a ma. Naam. Wo bulufeŋ meŋ be a bulu, a ye i sigi a be domo tek. Naam. Wo siiriŋ su dama a naata a makandi dulaa, a maŋ a gosiroo meŋ be a naa, a be a taa a la kaŋ. Naam. A diŋ koyi. Naam. Naam. Ala be wo ma, ko n be moo le ma, naam, meŋ be aliyatiima diŋ la ɲori la, a be a ke kaŋ, a be a ke, a meŋ tu a bulu. Naam. Wala yahuddu. A meŋ a faŋo tosu. Naam. A meŋ moo tosu. Naam. Ala ta'amil miskini. Miskinoo la domorindoo la. Naam. Wo le joŋ ti? A meŋ moo soŋ. A meŋ moo tosu sooro fanaŋ ma. Naam. Naam. Fawaylun. Awa, ɲiŋ jikita, naam, kaafiroo wo le la kuu la. Naam. Awa, a taa jaŋ sileŋ haŋ sooroo la, wo jikita munaafiqoo le la kuu la. Naam. Ko fawaylun. Fawaylun. Ko alibalaawo niŋ masiiboo. I ko ŋa waylu meŋ fasari jaŋ kunuŋ. Naam. Doolu fanaŋ ko, ko falaŋ ne mu ɲiŋ ti, a be jahanama le kono. Jaa, n be tangaroo ɲiniŋ na Ala Taala bulu ɲaameŋ na, ka hani n na kisi jahanama to duŋo ma. Ko falaŋ ɲiŋ fanaŋ, jahanama fanaŋ be tangaroo ɲiniŋ na Ala Taala bulu, ka kana bula falaŋ ɲiŋ fanaŋ. Naam. Naam. Niŋ taa tangaroo ɲiniŋ taa la, ko i kana bula taa ɲiŋ kono. Naam. Taa wo fanaŋ degré be dandi haŋ jaŋ ne. Naam. Ka wa sileŋ, wo be lamarindi meŋ doolu ye, a ye wo le fo la. Ko fawaylun. Fawaylun. Alibalaawo niŋ falaŋ jaxoo wo be lil musallina. Salimoolu. Naam. N na miira to moo be sali la le ko i ye a kisi ɲiŋ sifa. Naam. Bari i ye a sali ko wo fanaŋ ka lamara i ye. Naam. Kuŋ be a la, kuŋo meŋ be a la sileŋ, naam, a je naa wo le fo la. Naam. Ko alibalaawo niŋ falaŋ jaxoo, wo be lil musallina, salimoolu ye, be hiituloo lo. Ko joŋ mu wo ti? Naam. Alladhina, n be moolu le ma, hum, wolu faŋ fandiŋ, sahuna, mennu si i faŋ naɲina, an salatihim, i la saloo ko, haa, waatoo bota i kono, i be tele kumandi to digoo la. Naam. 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 Noonte haaju kuta be i ma, naam, meŋ niŋ wo te kiliŋ ti, makono n si a bee ke n kaŋ ŋa naa ke. Naam. I ye i sigi sileŋ. Waqtil muxtaari bi jee. Naam. Waqti daruri bi jee. Naam. Niŋ waqtil muxtaari tigoo ka i tawu, ko n be waqti daruri le makono. Niŋ i taata a sali, i be baraajoo soto le ko, bari i si junuboo fanaŋ denderiŋ ka tara a daa fee. Naam. Muŋ ŋa a ke ka i tawu. Naam. Waqti daruri siita moo ma le, diita ma le, a taŋa la yiriwaa la njurutoolu ye. Naam. Niŋ i be baara dingiraa doo to, meŋ be tu la siitiri ma, niŋ n ko ŋa jaŋ bula saayiŋ, a si nte batandi ka n tooro, naam, i la waatoo ka jaŋayaa, saa salifanaa to mu saayiŋ 14 heures ti, ŋa misaaloo taa. Naam. Ala Taala banta a la yiriwaa ye. Hani janniŋ tiloo be kunkuta juma janniŋ a ye boyi la. Naam. Daruri le moo be. Naam. Niŋ i ka a sali, i be a ke la adaawu le ti, i te a ke la kadaawu ti. Naam. Fanniŋ tiloo maŋ boyi. Salifanaa baa, lahansaroo baa, i be a ke la adaawu le ti, ka saloo sali a waatoo. Naam. Niŋ tiloo koolata wo le sileŋ, fitiri tumoo, i be a ke la kadaawu le ti, ko n be julu sara la. Naam. Naam. Julu sara kuu maŋ bula ite kunna. Dugundi kuu maŋ bula ite kunna. Naam. Fo salaayaa doroŋ ye i bula, niŋ sitaanoo ye i bula marsa la. I ka a ke téléphone tigoo ti, noonte kuu ɲaaɲiniŋ ti, noonte téléphone ti. Naam. Haa, wo waatoo tambi i kuŋ. Awa, moo mennu be i tawu la ka wo ke wo ɲaa. Surtout France jaŋ kono, Ala batoo ka dii dulaa bee to, janniŋ a ka siyaa bee ti, bari a salaayaa ka buŋ dulaa bee to, janniŋ fanaŋ a ka siyaa bee ti. Naam. Naam. Ye saayiŋ i be salifanaa sali la lansari tumoo. Ka lansaroo niŋ salifanaa kenkaŋ fitiri tumoo. Niŋ i ye a minta, i tuŋ be muŋ na? Fosi fo i ye meŋ kunjaari, meŋ juujaa la. Naamu. Fosi nte, fosi t'a la narasu. Naamu. Awa, albalaawu aniŋ falanjahu, a be le maraliŋ moo wolu le ye meŋ be saloo yebebe la, ka a la tambi a waatoo la. Naamu. Kafoo keta. Allazina hum. Moo le mu ti, sahuna. Sahuna. Meŋ be ɲina la an salatihim, i faŋ na ɲina la saloolu. Naamu. Haa, waatoo a tambi. Naamu. Seydina Abdullah ibn Abbas a bange, karamada bange ma ko, ko alhamdulillah, ko tantoo be Ala Taala ye. Naamu. Bari n ɲaa be hurufoo ɲiŋ la Arabu kaŋo to, luga karamoxoo le bulu. Naamu. A be samaana le di. Naamu. Min, an, ala, ila, ma, fi, bi, hatta, wo bee mu huruful hijaiya le ti. Naamu. A be samaana le di, i si a tara niŋ i ko an salatihim. Naamu. Nonte fi salatihim. Naamu. Nonte bi salatihim. Naamu. Nonte ila salatihim. Naamu. A bee niŋ a taamaana le mu. Naamu. A ko ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko Ala Taala meŋ ŋa a daali ko an salatihim, ko a maŋ a fo ko fi salatihim. Naamu. Nonte moo te kisi la. Naamu. Naamu. Wa niŋ a fota ko albalaawo niŋ masiiboo be moo le, mennu be ɲina i la saloo kono. Naamu. Jolu ye meŋ ɲina saloo kono. Naamu. I ye a loŋ, a te moo lasii la. Naamu. Baa hani luŋ doo kiilaa faŋo sallallahu alaihi wasallam. Aha, doolu ko ko salifanaa. Naamu. Doolu ko lahansaroo. Naamu. A ko ko Allahu akbar. A ha loo ku foloo sali. A jikita, a wulita. A fulanjaŋo sali. A jikita. A tahiyaata. A salaamu aleykum. Naamu. Saayiba baa le bi jee. Seydina Abubakar, Umar. Bari i maŋ tari haaɲi la, kiilaa ɲininkaa la. Naamu. A ɲininkaa la baa, baa faŋ fewu. Mennu maŋ a loŋ beteke, wolu si haaɲi a ye a ɲininkaa. Naamu. I ko sukunondiŋ moo. Naamu. A meeta. Moolu be i la baqiyatu salihat ke la. Naamu. Lahansaroo duŋ mu raka naani le ti? Naamu. Nonte fitiroo, salifanaa duŋ mu raka naani le ti? Naamu. Baa doolu ko ko lahansaroo le mu, doolu ko ko salifanaa le. Naamu. Bee ŋuntanta de, moo be ŋuntanna, moo be ŋuntanna. Naamu. Meŋ muta bulariŋ. Fo a meeriŋ haa, doo be jee, i si a fo a ma ko Julu Yadayni. Naamu. Wo naata kiilaa ɲininkaa sallallahu alaihi wasallam. Ko kiilaa, ko muŋ ne ɲanta ke saloo to? Naamu. Ko Ala Taala ɲanta naa siŋ le baa. Fo muŋ ɲanta ke saloo to? Fo kuu doo le ɲanta fo la a to? Naamu. Kiilaa bange sallallahu alaihi wasallam, ko a maŋ nakasi, kuu maŋ naa fo la a to. Naamu. A ko kiilaa, ko fuloo doo kiliŋ keŋ keta le. Naamu. Naamu. Suwaa nakasita n bulu, doo banta bo konti la. Naamu. Suwaa kuu doo banta la fo la a kono. Naamu. Kiilaa ko wo maŋ ke. Naamu. A ko ko a keta le. Kiilaa ɲininkaa sallallahu alaihi wasallam. Ko ɲiŋ Julu Yadayni be meŋ bange la teŋ. Naamu. Yala a be ɲaadii? Naamu. Moolu ko a keta le de. Ko i ye n salaamalekum ke ɲaa rakaŋ fuloo le ma. Naamu. A ko ko di ko yo. Naamu. A wulita, a ko Allahu akbar. Naamu. I maŋ ka to Allahu akbar. Naamu. A ha rakaŋ fula kuta laa a kaŋ. A kuraata. A salaamalekunta. A naata sujudul ba'di manta. Naamu. A ke hiti hata ya. Naamu. A ha noŋ tebeŋ wo ɲaadii. Naamu. Ala Taala ye kiilaa ɲininkaa sallallahu alaihi wasallam. Ko i ɲinata le? A ko lam ansa walakin nusitu. Naamu. N te meŋ ɲina de. Moo meŋ fundoo si ɲina, Ala ko wo le si ɲina. Naamu. Ko bari hani n ɲina le, Ala ko n ŋa sariya ŋa laa ali ye. Naamu. Naamu. Niŋ a maŋ wo ke wo luŋ, n te sariya ŋa loŋ na meŋ muta de. Naamu. Awa noŋ si ke wo ɲaa de. Niŋ saloo naata, i te taa salaamalekum. Arakaŋ fula dulaa, arakaŋ naani le duŋ mu. Niŋ salaamalekunta. Naamu. Niŋ hali i kumata, fika karamoxo la meŋ fo a to. Kiilaa bangeta le no. Naamu. Saayiboolu bangeta le no. Naamu. Kuma meŋ mu wo meŋ saloo tiɲaa. Naamu. Baa saloo te beŋ kuu. I maŋ a loŋ niŋ i maŋ ɲininkaa. Naamu, naamu. Niŋ i ko a ta sileŋ, a maŋ naata ka tabi kabara haramu kuta le ke, naamu, arakaŋ fula kuta laa a kaŋ, a kuraata, a tahiyaata, naamu, a salaamalekunta, a naata sujudu fula laa a kaŋ. Naamu. Muŋ na a jela jiidi le. Naamu. Salaamalekum meŋ keta foloo, wo bata ke kiliŋ ti. Naamu. Kumoo meŋ keta, wo bata ke fula ti. Naamu. Donc, a banta i loo ha tahiya, ha kura fanaŋ tugun, wo bata ke saba ti. Naamu. Li ziyada sajadatani, naamu, ba'da salam. Naamu. Wa li nuqsan sajadatani qabla salam. Naamu. A naata wo koto bula la. Naamu. Awa, Seydina Abdullah ibn Abbas wo le bange, ko tantoo be Ala ye, meŋ ŋa a bange, ko an salatihim. Mennu si i faŋ na diŋ la saloo kuu. Naamu. Ko a maŋ a fo de fi salatihim. Naamu. Ko nte ko moo te kisi la. Naamu. Baa doolu bi jee, i maŋ tari kalikili ke la fo saloo kono. Naamu. Naamu. I maŋ tari kalikili ke la fo saloo kono. I maŋ tali yiribila kuwo la, Setani fanaŋ maŋ i mara sa jaŋ wo jaŋ, fo saloo kono. Ala ko fo a si i la saloo kono domu, a doo be a barajoo la. Kiilaa duŋ ŋa a bayi, sallallahu alayhi wasallam, ko laysa lirrajuli min salatihi illa ma akala minha. Feŋ te moo ye i la saloo barajoo to, fo i hakkiloo ka kasawoo meŋ taa, i barajoo be danniŋ nuŋ ne. Niŋ ite la calcul duŋ sile, a be ke fo saloo to, maa loŋ i ke le ɲaameŋ. Ala m be na soo. Amiina yaa Rabbi. Naam. Awa. Allazina. M be moxo le ma, hum. Wo moxolu faŋ fandi, yura'una. Mennu si fammayitoo ke. Naam. Kuwolu. Naam. Niŋ caméra be i ɲaa koto, i si million, i si 10 000 euros. Naam. A ɲaafee moxolu ma mennu be i toxo diimaa taa. Naam. Wallahi, baariŋ doo be jee, i si a tara hani siniŋ baloo te a bulu. Naam. Niŋ a hiiloo a mandukunto ko ɲiŋ ke a sa ko feŋ te n bulu. Naam. Wo bataa i taa, ite ɲana meŋ ke, ke naa la wo ɲaa. I ye a ke yura'una la, fammayitoo le la. Naam. Aliyaama luŋ siniŋ, moxo mennu be i fammayita la, Ala Taala si i daali le ko joŋ ŋa baara ɲumaa ke nte ye haalisaŋ. Fammayitalaa bee si a fo ko nte, nte, nte. Naam. A si a fo ko i hafa niŋ n ye i gulloo loŋ, n ye i bangee loŋ. Naam. I ye a ke le, likay yuqala fulanu sakhiyyu. Naam. Ko si a fo karisa mu fonisire, fonisire, faqad qila. I bataa a fo, summa yu'maru bihi, i si yamari a la, fa yujarru wa yushabu ila nnari, i si a taa fo jahannama. Naam. Naam. Wa yamna'una al-ma'un. Moo le mu fammayitalaa ɲiŋ le fanaŋ ti. Naam. Ko i si i baŋ fuuru feŋ meseŋolu fanaŋ ma. Naam. Bari ŋa ɲiŋ ɲininkaroo ke sileŋ. Naam. I bulu feŋe. Naam. I si i baŋ wo fuu la moxoo ma. Naam. I ye a nambaroo soto a to. Naam. I duŋ be a fuu la meŋ ma, wo si i baŋ a la saaji la sileŋ. Naam. Wo ye ke le ɲaadii? Naam. Ma'una, bulu feŋ meseŋolu le mu wo ti. Naam. Fitaraŋolu, dakoolu, daboolu, peelilu, naam, feŋ meseŋolu, feŋ ka toxo di, mesendoolu. Naam. Wolu bee mu ma'una le ti. Naam. Hana karisa, n fuu la mesendoo la. Naam. A te n bulu, taa hana boŋ. Naam. I jani i baŋ meŋ to ɲaa, naam, wayilunkoo le mu wo ti. Naam. Muŋ na, i bati i ba ye kafuɲoo, i baariŋ haajoo jaara la. Naam. Wo le ye a ke sariya faŋ ye a fo. Ka ko niŋ i be feŋ fusi ɲiniŋ na, feŋ meseŋo ɲiŋ fanaŋ to, i ye a kata, i ye a ke fula fula ti. Ite taa a ke kiliŋ ti, i ye a kiliŋ ke jigi ti, niŋ be naa ti i fuu dulaa la, i ye a fo a la. Naam. Naam. Bari niŋ wo taata te ke na masiiboo ti. Maa loŋ meŋ fanaŋ be moxolu bulu feŋ, baa moxo siyamaŋ be jee niŋ i ye i baŋ i baŋ na moxo fuu la. Naam. A tigoo feŋ na saaji bali ba. Naam. A be a kala ba saaji. Naam. N'o te niŋ a ha saaji ɲaameŋ na, a ha ke a taa ti. Ha nambaroo doo ke a la, ha elloo doo la, i si a tara sile, ite banta kasara. Naam. Awa, wolu taa sile, maa loŋ wolu ke n taa mu too meŋ ti, moo ke loŋ. Naam. Bari doo ɲiŋ taa sile, ko waylun ne le be wolu ye. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Suratul Kawsar. Suratul Kawsar. Ala hada ko Kawsar dalu, sooroo le mu ɲiŋ ti, naam, makkiyatu. Makkiyatu. Ye, Makka le. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Amin, ya Rabbi. Ɲiŋ jigita ko luŋ doo le kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Ko doo ko ka jigita As bun Wa'il la kuwo to. Naam. A too meŋ be taariŋ to. Naam. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam, i ye a loŋ a diŋ woorowula le soto. Naam. Dinkee saba, dimmusu naani. Naam. A dinkee foloo mu Qasim le ti. Naam. Mais wo le ye a ke i ka a too la ko Abul Qasim. Naam. I ye a jaŋ jaŋ, ko ya Abal Qasim, ya Abal Qasim. Naam. A dinkee foloo, doolu ko wo ɲaa. Doolu ko a dinkee fulanjaŋo le mu ti, wo le mu Abdullahi ti. Naam. Doolu ko wo ɲaa. Ko wo le doo Sumayil bata. Naam. Doolu ko a saŋ 2, doolu ko kali 17. Naam. Niŋ Qasim le mu, ŋa a taa wo. Naam. A kali 17, doolu ko a saŋ 2, Ala ye i wasu duŋ a to. Naam. Ala ye i wasu duŋ a to. Wo tuma wanta diŋ doolu soto, bari wolu musoo le ti. Naam. Baa dimmusu foloo mu Ruqayya le ti. Naam. Ummul Kulsum be wo kaŋ. Naam. Na Fatimata baa be wo kaŋ. Naam. Zainab, a ta fele Ruqayya, Zainab, Fatima, Ummu Kulsum, a dimmusoo le bula ɲoŋ ko. Naam. Awa, dinkee meŋ mu Kasimu ti, wo bata muji. A bata taha. Dimmusu foloo keŋ bi jee. Naam. Bari Araaboolu yaa, niŋ dinkee tahata, i si toxo doo le la. Naam. Toxo joŋ mu wo ti, ko Al Abtar. Naam. Toxo, ŋa ɲaranke ba. Naam. Moxo meŋ diŋ banta baŋ, dinkee, feŋ te a bulu, ko Abtar. Naam. Ko feɲe kunturiŋ. Naam. Feɲemaalu. Niŋ meŋ feɲe kuntuta. Niŋ wulu le mu sileŋ ba, sula le mu ba, fusi niŋ feɲemaalu mu. Niŋ a feɲe kuntuta, i si a fo wo fanaŋ ma ko Abtar. Naam. Ko maŋ te a la. Naam. Meŋ ba, feŋ te a la, meŋ be a ke. Awa, Seyidina Kasimu la suumayelemoo. A ko a ta ɲaameŋ na, kiilaa be wo suŋ na to. Luŋ doo a senemata Makka, Alikaaba, a be naa la, a be haajoo meŋ ke la, a be wo ke la, a be wo to, a niŋ Aasi bun Waa'ili benta. Ate ye bo la, wo be duŋ na. Naam. Bari a tara Makka wolu, kaafiroolu siyamaa, sanadiidu shirk, kaafiri kumbaalu. Wolu siyamaa be jee le minindi. A niŋ Aasi bun Waa'ili benta ɲaameŋ na wo, wahala loŋ. Naam. A ye kumoo bula kiilaa sallallahu alayhi wasallam. I sumunta, i sumunta baa kiilaa si taa bakiya wo sifaa la. Naam. Niŋ kaafiri kuŋ kiliŋ, kumbaa kiliŋ togo diyaata. Naam. Moo siyamaa si togo diyaa a fee. Naam. Bari wo ko a la ɲaameŋ na wo, i ye i sara ɲogoŋ na, kiilaa bota sallallahu alayhi wasallam, ate dunta. Naam. A la duŋ a kafuɲogoolu be looriŋ sileŋ, wolu be a la korosi la. I ye a loŋ, a niŋ mentu be sumuŋ na. Naam. Bari tawo kamma, i ye Aasi bun Waa'ili le ɲininkaa, ko i niŋ jontu be sumuŋ na noo ɲaa. Naam. A ko dhalika al-abtar. Naam. Naam. A ye a fo a faŋ ma ko a faŋ feŋ ye kunturiŋ, ko a niŋ mentu be sumuŋ na. Naam. Bari ate ka meŋ fo ntelu te wo fo la kiilaa. Naam. Ka fo a wo fo ɲaameŋ na. Naam. Kiilaa tuloo bota wo to. Naam. Ala taala ko kiilaa ko i kana naŋ de, n si a naŋ de, haali jamaa be naa la. Naam. Naam. Ala bolo. Naam. Kafu. Doo be question poser. Naam. Kiilaa naariŋ, kiilaa maariŋ ɲaa soto. Ala be na sawa ma. Amiina yaa Rabbi. Janniŋ kiilaayaa be naa la kiilaa ma sallallahu alayhi wasallam, a tara diŋo te a bulu. Naam. Asafurulahi. Diŋ doolu tuŋ be a bulu. Naam. Baa ŋa a taa kooma dondi. Naa Hadijatu baa le keta nabiyoŋ foloo ti. Naam. A be wo koɲo bala tumoo meŋ na, a ke a la dimbaayaa ti. Naam. Ate sii saŋ 25. Naam. Naa Hadijatu Kubra sii saŋ 40. Naam. Saŋ 15 différence be i teema. Naam. I naata saŋ 25 le ke n fanaŋ ke ɲogoŋ kaŋ, Naa Hadijatu Kubra suumayaata. Naam. Awa diŋ foloo baa, fulaɲogo baa, sabaɲogo baa, naaniɲogo baa, luuluɲogo baa, wooroɲogo baa, kee saba, musu saba, Hadijatu Kubra la haa bee mu jaa ye. Allahu akbar. Naam. Naam. Ɲiŋ ne bee mujita tuma meŋ na, a tara doolu mujita, janniŋ nabimayaa be daa muta la. Wo koolaa doolu naata wuji, bari wolu maŋ mee, Naa Hadijatu Kubra wo faatuta. Naam. Kiilaa sii saŋ 50 ɲogo net. Kubra wo suumayaa le maŋ ke. Naam. Bari a tara a banta diŋ le bee soto, kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Muŋ naata ke sileŋ, diŋ le doolu miye dindiŋ maa tuta kiilaa bulu. Naam. A naata, a be muta ɲaadii, a be muta ɲaadii. Naam. A naata Suwayda bintu Zam'a, a naata wo futuu la, musu kotoo le mu wo ti, ko baa niŋ dindiŋ le be i bulu, niŋ i ka diŋ musundiŋ taa, i bata nambaroo taa. Musu kotoo meŋ ŋa kuwo kotoo loŋ, a naata wo koɲoma wo le naati la, Ala ko wo si a madeema diŋ ɲiŋ na kuwo topatoo la, hani janniŋ waati. Naam. Haa, ɲininkarilaa la jaaboo le. Naam. A meŋ soto, diŋ musu, bari, awa, a diŋ woorowula ɲogo kote ke manti, Ibrahima. Naam. Mariyatul Qibtiyya. Naam. Misira mansakee ka meŋ dii a ma, joŋ musu ti. Naam. Wo le ka wo muju a ye. Naam. A diŋ nabaŋo le faŋ je wo ti. Naam. Ibrahima. Naam. Sabu ko Ibrahima. Naam. Naam. Awa diŋ ɲiŋ fanaŋ bee sileŋ. Naam. Ɲiŋ le bee loota a ɲaato le fo Naa Fatimata kiliŋ. Naam. Dinkee saboo baa. Dimmusu saboo baa. A bee faatuta kiilaa ɲaa le soso. Faatumata kiliŋ, wo le tuta. Naam. Luŋ doo, a ko siɲaa le kiilaa, a la saayiboolu faŋ ye. Naam. Luŋ doo a be nomoriŋ teŋ ne. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Naa Fatimata naata. A be senema la. Kiilaa hala saha, a seewaata, a seewaata. Naa Ayisa baa be nomoriŋ a daa fee. Naam. Naa Fatimata baa naata, a ye i majigi a daa fee. Naam. A hala saha, aha, a ko Naa Fatimata baa ye ko a ye i masoodu. Naam. A ye i masoodu a la. Aha, feŋ doo ko ye ka a tuloo to. A ye i masoobo. Naam. A ye i masooboriŋ. Aha, kunuŋo to buwa. Naam. Naa Fatimata baa. A maŋ seewaa. A meeta, a meeta, a meeta. A naata ko i soodu. A ye i soodu. A ye meŋ koyi koyi la, a koyi koyi la, a ye i bo jee. A ye i nomo. Kaatu ɲaameŋ na a seewaata. Naam. Kafoo keta ɲaameŋ na. I fatata jee ma, Naa Ayisa baa hani Naa Fatimata kiliŋ. Ko i baabaa muŋ fo i ye? Ko n te n baabaa gundoo la, n baabaa la gundoo fo la moo ye. Naam. A maŋ soŋ. A ko bee kata. Wo le keta, kiilaa faatuta. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. A la faatoo, kari kiliŋ fula. Naa Ayisa baa maŋ ŋa a ɲininkaa, a baa ye kunfariŋ. Naam. Ko n ko i ye baabaa muŋ fo i ye luŋ doo. N be wo luŋ, n be sigi ɲogoŋ daa fee. Naam. A ko, ko n maŋ ka a fo la i ye wo luŋ le, bari bii n si a fo i ye. Naam. Naam. Ko a muŋ bange ŋe, ko a foloo, ko a koyi koyi foloo meŋ ke, ko a ko le huŋ Fatumata baa. Ko saŋ wo saŋ, niŋ sunkaroo siita, Jibiriila si naa Alkuraanoo tosaa jii n ye, siiɲaa kiliŋ kiliŋ pet. Ŋa a tosaa jii, ali ko n kana ɲina a la. Naam. Bari saŋa ɲiŋ na, a kana ke siiɲaa fula. Naam. Wo bataa yita ko nte la saatoo waatoo bata si. Naamu. Wo le banjaa tuloo. Naamu. Bari i ye ɲiŋ loŋ fanaŋ de, n na saatoo ɲiŋ waatoo tun kana sii teŋ. Niŋ nte tambita kari 6, ite fanaŋ be saata la le. Naamu. Kari 6 le dunta naa de. Naamu. A ko wo banjee meŋ ke, kuu fuloo meŋ banjee ke n ŋa, ko n ŋa ɲaato buwa wo le. Ka ko ɲaato diyaa dunta duŋ. Ka maŋ ŋa a fo n ye ko hee, ko seewaa. Hani niŋ n taata a tara jee, ko aliyaama luŋo siniŋ, ko niŋ nte Fatumata maŋ soŋ ɲiŋ na baŋ, arijanna kono musoo bee la kuntigoo, ko n ŋa ke a ti. Ko n si soŋ. Ka na a holi fanaŋ. Naamu. Naamu. Awa, Ala bolo ma ko inna, ko nte Ala taala, a'taynaka, nte le ka i soo al-kawsara, kawsara daroo la. Naamu. Naamu. Doolu ko wo ɲaa. Doolu ko xeera siyaamaŋ. Naamu. Feŋ bee be wo le kono silaŋ. Naamu. Arawaanoo, kiilaayaa, niŋ wo ɲogoŋ doolu, naamu, aniŋ suutoo senemaa bee. Naamu. Ko kawsara daloo ɲiŋ, se kiilaa faŋo a bangi sallallahu alayhi wasallam, ko yeleriŋ sanna niŋ Seydina Jibril naatoo, naamu, Ala taata Seydina Jibril yaamari ka a kawsara daloo yita kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Naamu. Taata a ha daloo ɲiŋ nasaŋ. Niŋ i ha ɲaamiloo ke, ko taama la si saŋ 100 ke, i be taama la i maŋ a tokuntu. Naamu. A la miniŋo bee be keriŋ weeri le ti. Naamu. Weeri wolu konti niŋ looloo konti kasaboo la. Naamu. Naamu. Looloolu, wo beroo, wo bere kesoo. Aniŋ marijaanoolu. Naamu. A koo be bori kaŋo le kaŋ. Naamu. Ka a be geriŋ hasiya nonoo ti. Naamu. Niŋ i ha a miŋ, i be jiiloŋo miŋ muta butuŋ. Naamu. Ka a ko, ko joŋ taa mu ɲiŋ ti, ko ite le taa mu ɲiŋ ti. Aliyaama saŋ bira kaŋ, naamu, ate Ala be n dantige le yaŋ wo luŋo le. Naamu. I h'i faŋ namiŋ a la, i h'i mantoŋolu lamiŋ a la, naamu, jiiloŋo be meŋ na saŋ bira ma, Ala moo ke la ɲiŋ. Naamu. Fasalli. Awa saayiŋ n be ɲaameŋ na, tingi. Naamu. Rabbika. I Maarigo ye. Doolu ko ka a keta donkiŋ saroo le, bari doolu ko, niŋ i ko a keta donkiŋ saroo le, naamu, wo to wo le joti madaniyatoo le mu wo ti. Naamu. Baa donkiŋ saloo dakata yeŋ na. Naamu. Bari melu ko, ka a maŋ ke donkiŋ saloo, ka a be saloo bee le ma. Naamu. Sali ɲiŋ jana, a fo meŋ ke i ye ko abutaroo le mu i ti, naamu, i kana dankuŋ de, ite ha kontinee i la saloo, be tingi bala salidulaa la, ha taa i niŋ a benta siloo to. Naamu. A banta kuma kaŋ kuruŋ taa a fo i ye. Naamu. Ka ko sali, saloo bee la, wanhar. Wanhar. I h'i la ɲoomoo fanaŋ boro. Naamu. Melu ko, ko donkiŋ sali luŋo le mu, naamu, doo ko ɲoomo ko le mu. Doolu fanaŋ ko, ka a nte deni ɲoomoo doroŋ na de. Fusi niŋ batu kuu feŋ le mu, niŋ a si kaŋ na tege, naamu, ko a taala a yaamari wo le la, ka wo. Naamu. Inna shani'aka. I konna meŋ je wo tooɲaa, meŋ jana abutar ko fo, ite Muhammadu, naamu, huwal abtar. Huwal abtar. Wo le mu koo kunturuŋ, feɲa kunturuŋ ti. Naamu. Kuntu konte wo le ma. Naamu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Suratul Kafiruna. Suratul Kafiruna. Ko kafirolu la kuwo sooroo le mu ɲiŋ ti. Naamu. Makkiyatu. Makkiyatu. I ye kila Makka le, bismillahir rahmanir rahim. Ala mu nafa bismillah horomara barako. I ko ko sooroo ɲiŋ. Naamu. Kafirolu ye i madeŋ luŋ doo, a naa kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Kafiri kuntigoo Walid ibn Mughira. Naamu. Aniŋ As ibn Wa'il, n jana meŋ too fo ɲaa, naamu, saayiŋ saayiŋ. Naamu. Aniŋ Umayyah ibn Khalaf. Naamu. I moo luulu, moo naanoo ɲiŋ. Aniŋ Asad ibn Muttalib. Naamu. Wolu moo naanoo le ye i madeŋ, ka i ka hake moo la, moo kuruŋ na délégation ti. Naamu. A naa kiilaa ɲininkaa sallallahu alayhi wasallam. Ko i ye meŋ ke la, ko n bata meŋ ɲogoŋ batandi la. Naamu. Saŋ 10 ni ko ɲiŋ kono. I bata n tooro, n bata i tooro. Naamu. Saayiŋ pour tooroo bee ha baŋ. Négociation doo bi jee, n bata naa dantege ni soso nuŋo la. Naamu. Kiilaa ko moo ti. Naamu. A ko saayiŋ n be ɲaameŋ na. Ŋa saŋ kiliŋ taa de. Ntelu baa, ite Muhammadu baa, ŋa laa ɲogoŋ kaŋ, ŋa i Maarigi kiliŋ batu. Naamu. Niŋ saŋ na ka siita, naamu, ite baa, ntelu baa, i ha laa n kaŋ, ŋa n Maarigi batu. Naamu. Niŋ wo keta, niŋ a ha tara itelu be tooɲaa kaŋ, ntelu be faniyaa kaŋ, naamu, n deŋa meŋ keta ha laa i kaŋ, i Maarigi batu i la saŋa la, naamu, wo si n sooli. Naamu. Niŋ a ha tara, itelu duŋ be tooɲaa tanoo kaŋ, naamu, ntelu be tooɲaa kaŋ. Naamu. Saayiŋ n be ɲaameŋ na, i laata n kaŋ meŋ ke, ŋa i Maarigi batu n na saŋa la, naamu, wo si ite fanaŋ sooli, wo le fo kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Naamu. A ko keta Ala taala ha aayoo ɲiŋ najii ha dantege ka ha fo i ye. Naamu. Ko qul. Qul. Muhammadu baa a bange. Naamu. Ko i si a ma ko suwaril khalqi la. Naamu. Sooro naani le bi jee, meŋ be daamuta qul baa. Naamu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun, suratul jinni. Naamu. Aniŋ qul ya ayyuhal kafirun. Aniŋ qul a'udhu birabbil falaq. Naamu. Aniŋ qul a'udhu birabbin nas. Naamu. Qul. Qul. Moo daa bange ɲiŋ moo le, ya ayyuhal kafiruna. Kafiruna. Atelu kafiri jamaalu. Naamu. Mennu jana ɲiŋ kuwo dantege n ŋa. Naamu. Ŋa a laa ali daa la, ali ha n Maarigi batu. Ŋa ali ha laa n daa la, ŋa ali Maarigi batu. La a'budu ma. Ali a loŋ nte nte feŋ batu la muk. Naamu. Ta'buduna. Ate le be meŋ batu la bii bii. Naamu. N te a batu la. Naamu. Ate ŋa jaŋ korosi bete. La a'budu ma ta'budun. Wo naani le be a kono. Naamu. Fula be jaŋ faŋ, fula be jaŋ faŋ. Naamu. Bari fasaroolu be meŋ na ɲinindiŋ, kiliŋ ti. Naamu. Allahu akbar. Qul. Qul. Moo be a ke, ya ayyuhal kafiruna. Atelu kaafiri jamaa mennu ye ɲiŋ kumoo fo n ye ko. Naamu. La a'budu ma. Nte nte feŋ batu la bii to, ta'buduna. Ali be meŋ batu kaŋ jala. Naamu. Kiliŋ. Naamu. Wala antum. Atelu fanaŋ nte keriŋ abiduna ma. Feŋ batu la ti bii bii to, bii bii kono, a'budu. N be meŋ batu kaŋ. Naamu. Wala ana. Nte Muhammad nte ke la abidun ma. Feŋ batu la ti siniŋ. Abadtum. Abadtum. Ali meŋ batu. Naamu. Wala antum. Atelu fanaŋ nte keriŋ abiduna ma. Feŋ batu la ti siniŋ. A'budu. N be meŋ batu. Naamu. Dinukum. Naamu. Dinukum. Ali la diinoo be. Lakum. Ali ye. Naamu. Waliya dini. Waliya dini. N na diinoo be n ye. Naamu. Bari karamɔgɔ a baŋ jee. Muŋ ŋa a ke sile. A tala banta ɲiŋ fo. Ko i nte feŋ batu la siniŋ. I nte a batu la bii wala n banta soŋoma. Bari ko i nte feŋ batu la siniŋ. A tala, moo be meŋ batu la. Naamu. Muŋ ye a ke sile, doolu naata batuo ke sile. Aduŋ ɲiŋ banta jiki. Naamu. Maana le be a la. Maana moo ti, moo wala hake, niŋ i be ke la kuu ɲaatonkoo ti, ke ɲaatonkoo jumaa le? Naamu. Allahumma ij'alna lil muttaqina imama. Naamu. Wo duwaa. I haŋ ke ɲaatonkoo ɲimaa ti moo ɲimaalu ye. Wo duwaa. Naamu. Wala haŋ. Délégation ŋa moo mennu fo ɲaa. Aswad bun Muttalibi. Umayyata bun Khalifu. Khalid bun Walid. Naamu. Ɲinnu moo dantoo mennu ye i madeŋ ka naa. Kara banje aayoo ɲiŋ jikita itelu meŋ na kuwo to, hii fata i maŋ togo diyaa. Allahu akbar. Naamu. Ala ye a xiira itelu kaŋ. Naamu. Bari tana doolu, i ko Abu Sufyan, wolu ke naata a tala batu le, itelu haji koolaa. Naamu. Bari itelu le ke maŋ naa togo diyaa. A tala haŋ ke itelu kaŋ. Naamu. Awa dinukum. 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 Ali la diinoo be lakum. Lakum. Ali ye, bari ɲiŋ jikita le janniŋ i be a ɲaa bari la jihaadu. Naamu. Ka fo a fanta damuta ɲaameŋ na, fayda dinukum. A be dulaa doo le dulaa doo, niŋ i maŋ soŋ a taa le kaŋ. Naamu. Wo diini. Wo diini. N na diinoo be ali ye. Nte. Karamɔgɔ banje ko ɲiŋ. Bii bii n ke meŋ to teŋ. Naamu. Surtout la Guinée maafaŋolu to. Diina fula le meŋ be jee. Misimiyaa diinoo niŋ katoliki diinoo. Naamu. Aayoo ɲiŋ hakkoo diyaamaa. Naamu. Mennu be diina koto to, wolu le haa i be taa baaroo ke ntelu ma, misilimoo meŋ taa ke. Naamu. Naamu. Ɲaadi? Niŋ mawuludu siita. Naamu. I ne maŋ katoliki le je tara la mawuludu jamaa to. Naamu. Niŋ salifuloo siita, sunkooroo niŋ donkiŋ. I ɲaa la diyaa wo ɲaa la diyaa. Naamu. I maŋ i tara basandiŋ jamaa la. Niŋ kitimoo siita, i maŋ i tara basandiŋ misilimi jamaa la. Naamu. Muŋ ye a fo teŋ? Itelu ye ko n ye ko ntelu, a tala ko ntelu ye ko ŋa a fo i ye ko lakum dinukum. Bari ntelu maŋ a fo i ye, ntelu haa fo n daalu to le, bari itelu jikoo naata ke a fo ntelu ye. Naamu. Niŋ 31 siita, i si misilimi diŋo meŋ je 31 dingira. Naamu. A ka siyaa kaafiroo faŋo ti. Naamu. Joŋ taa keta tooɲaa ti? Alo itelu, a la fo lakum dinukum waliya dini. Itelu le taa jana ke tooɲaa ti, a siyaa ntelu. Baa normalement, niŋ i haa moo la diinoo tu a bulu, a la diinoo jokoriŋo be, a be tu a bulu de. Baa fandi be moo le madeema la, a la diinoo langarinteyaa la, i be valeur la a la. Niŋ i haa je kiilaa haa yaamaroo ke sallallahu alaihi wasallam, ko sunkari saloo, donkiŋ saloo, niŋ ali be taa la sayi keŋ, niŋ ali taata sila doo la, ali koosaaji to, ali kana saaji a te sila kiliŋ na, ali ko fo ali si diinoo le ŋarinteyaa, ali taato, mennu le ka ali je ali taato, ali naato, mennu maŋ ali je, ali ka bo sila kuta la, wo ka ali je, ali niŋ groupe be naa la, ali ko i valeur ka a la diinoo la. Naamu. Bari wo bee naata yaa ntelu si a je le saayiŋ sunkaroo haa sii, bee ka sunkaroo je foloo haa fo ko sunkari sunna le mu ti. Bari niŋ 31 siita, haa 31 juloo faŋo sara, niŋ a benta sunkaroo to. A taa 31 niŋ 24 juloo sara sunkaroo koolaa. Naamu. Misilimi diŋo le sooti. Ayi, ben so. Sadaqallahu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Sadaqallahul azim. أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم، ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب، ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم